الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. O da daga ke dun konun cusu kuɲi o di xanta igu yaxaru lemunu xirisu sere kurumbo sere dallanto. Benu ga kesiyo nun litini o di kuɲi o di xanta o di mama. Kagi bernu benu yigi walla kattoyi o di kuɲi o di xanta o di mama. Hari benu ganta kesiyo keritini ga terinkeno da susu kuɲi o da su xanta o da su mama. O da xeeri ɲaga Allah a suda, o da ga su ɲaga duwawu ŋa, o ga duwa ga suda. Lenki taratan cogoba jimini lagare ɲeru hijiriya nga 1444, a ga gemu février xason 12, 2019. O ga taxu Allah dungeyen kamma, a da a maxa gemme 20 ke siwo jabinden kamma, xo lada moxo. O billa garno ke sonu kudo ga finu benu konno kumpinu fofana. Ke fatawa dangin to ga ti xarambanta da digame kebe konantona ko o kilum bugu dayi. Kenni o demi yogonu andemi question posene adalla. Nanti gollira lokali maye go ani maxa, walla sali ɲani maxa, i ga juman callini sali ke noxo, na juman calli no, a daga ma, a ma daga ba. O ga ti ha gujumbane no ɲaxine katto billa ga moxo tunu dunaye. Yo, ŋa tu wuccen dalla, iro tonŋu ko, wucce ke dalla honne, hari be o maxi jaabi, oro basu ɲana meyi, awa haqiqatan, hari bi kebe ga dilla sama kenni, non ga ma tage ti jumayi. Ga ma tage ti jumayi, problème bay no ɲa. Kita xa kun xa hay xa gollira ɲayi. Yimu kinu nan daga juman calli jumanu kuwa xaranta ken kitta. Yo, a ga na salli ken noxu yi na ɲa xo juma, hari a ga ma tage ti juma yi, a ga na xutuban xaranŋa, xutuba xaranŋa no ŋa xa maxa, a ga xo reno, reno. Lisini yegu ga France, i ga tini reno. I ga konno a dalla, i ti Cerno Mansuru Barowa ba, rahimahullah, mojunu ku, fullu ku modi xore wani. Nda mugu nanti a ga daga reno, mi tara miside a ti nan calli no ŋa ba, mi sage juma ɲa calli no ŋa ba, ma miside ɲani ba, nda simme xa xa xalle ke hay xo ken moxo wa. Yo, ken cabu da an pasangun ta xa na juman calle ke toxon. Hari bi haragane fonde ga hinni ɲonkindi, xan koreyen ken cembe nga katta xa da kebe, ken ni xa na juman callino. Bawo dingira ɲani, a senne ɲani, da kina xay dunga xan calle di, kutuba xaranga na nga xa maxa, masha Allah, ke yani ngati xa na gujumbayi no hina, katto bi laga, katto bi laga kitten cakka hinya xa siren kamma, a 90% lawatini hondayi, a ga na juman callino, lo juru moxo na. Bo xa ga ma juma ke sallo ngani su, xa hay kumene juma ke me ya lew, a ga na ko sanya salli ananga. Iyo. Wal amru thani, nga hillani be konno, association ke be go maxa France, o da ko nanti muhadara ɲani maxa, ke xaso 17. A ga xo ke muhadara be nga ɲo xa maxa Dakar yere, ke xaso sikko. Alhamdulillah, ken dangi jamu do xeeri, nta wa Senegal o jono nterenga. I ga ga da association be, i ga da toxo muhadara be a forome na gemaji na gemundi, na sali mutu me jondo Egypte, Estan. A ɲana dimasiriya. Février xaso be kundo gade, a 17 dimasiriye. A Cheikh Bakary Fade, do Cheikh Haruna Gakou, yana muhadara ke debarne axinu kuda. Ndoxora warini Ali Sirandu, nangiri nambugu Dibiru jagana, ga Almañi, Almañi, ka ho kebe ga dono, ani yakki tengure, awa gilli Almañi na biyen kutu, na like bane sagata. O ko xone hamme wali wage, malgré a di kipasiyo nga boyendo, i haju nga boyendo, umuran xibarundo, hijun xibarundo, xibaren dana, xarambanda ti da kontakite i da risala ngarai, a ta ti insha Allah, walla gana dunge migari. O kawulle me, a do axi jahe kaba. Alla gana dunge ma xa ga tawe. Ke dimanche be garni a 17, sere wo sere ga Faransi ngi ɲankoten kamma. An ga sitti ke di, an ga o terengana, o da munda xa maxa xandaga, ti Alla yi xandaga tawe ke muhadara yi, Benu lemmu ŋi maxa, xa do lemmunu kun daga, i do kadonu ɲalli, i na soro ɲa tirindini be ga na jaabindi, i na kadon kinaŋa. Ken be nanti fontaxare muku maxa, o na do lemmunu kuni tallayen. Leminen do xirisen, xirisen ŋa honpammintu, leminen ke nta honpammintu, leminen ke guma walla mana marasa. I ga ni tirindi questionun ŋa, be ga na jaabindi, i na kado ke kinayi, kuturun xa na fankantallan kiti, na kurasi ŋutu, a na ɲi na continue tuwaxu mundiyen ŋa, bal lemunu ku da koy me nanti n fata wanu ku, i di su kahume walla i ho gabe, i ho gabe, i di kahume ni ro karta mémoire ndi, i di su ga daga na dono ŋa, sere be ga na ŋa munda, na xo biya. Xa ke su na munda xa maxa xa nta we xo ga da ko moxo be, association ke sere be ga ro, an ga dan kartan ŋutu, an ga ro, mangar nan kartan ŋutu, duro xoto maxa ti muhadara su ɲimme ga nta no, an dara ayi. Nke mini soro ku ayi wo, soro ku adi nke ɲani soro ku yi. O ga da ka o su taxunti association toxo ɲaye. I go yaxare, duro xoto an na daga ɲime. Ken pe nan danga kawande muku, kebe an bada ga ma muku. Hari nke be kulu hagi nderen gana. Kebe ne ho a konno, kebe duna taxe sere ga ma ko. Ayi, tu ana ga so ko diga muku ncagene kumbane ayi ta. Xanuye ɲani ta, Alla ga da xaw xoniye ŋutu, na raxa gijimmen noxondi, xa go terinkana, yogonu wo terinkana, in basoyi, yogonu wo terinkana, in tuyintoyi, yogonu wo terinkana, i wa tuwanu tananu tu, kunnan xalasintoyi, in marantoyi, in jikkuntoyi, Alla ga da xanuye kebe wutu, na raxa gijimmen di kattoye. Ke ɲa yi de Cheikh, golle jabun ba yeren golle, wala ga inki, ga inun kini Alla ye. Xa do xanu ti Alla, yelli Alla ga na xa xanu, a ga na dawla roye, a yi na dawla ra ga yi de Cheikh, a ga saxoye, Alla ga na saxo na ga yi, yelli ga na ga ri mun kiɲalle, ar na hamminu ɲara, wa kun latifan bihim fi kulli najilatin, lutfan jamilan bihil awal tanazir, la ilaha illallah. A do ka home ke sitti xoore kamma, tampiliro ho wujune sere, wala ke sonu ɲabini, wona duwa me dangani, a do ka home ke association no la quwwata illa billah, igundo ya garo, sorondi fakati nungara, nanguri ɲa o dangani, sorondi na burun kinoyi, nangolle o da Alla ɲaga jalla fe wala. O da xa su ko man dongan lew, arno da xaro ne man ngarjan nan kan no walle, fil firdausi ala Alla rawa kenna bannan ɲane, wali hammu an kulli ma abghi ashghalani, wa qad ata khadi'an wal qalbu munkasir. O ga sikkandi be konno, ke sonu jabinden kane, o ga giri Mali, irgin no ga daga gidi maxa sare yero. Dondo hada saxo wa kane. A do gida mundu ko ko daga do xiri, o ga daga yankiya. Nan daga kebe tisi, nan daga n'importe ke maxa ser nate. O ga jonga debe kebe Sulemani saxo nu debe, dondo hada nu debe ke sare yero. O saxa yaxarin xasego, o ga daga, o da ɲino. Ken ɲan fati darume, na simma nga ma trompe. Fanta sarambunu. I da fa, dondora fare nga roy ma yere. Wona sitti kidun ko non cuɲa ga won ina duwa, o dan ke yaxarin xaseda. Ke tambiya de Cheikh. Sino mani me, lawatin tampille sina o bakka gellinga makanu kare. Agi battendi. A muɲi ken kamma, sabari a kamma, fare keringa darume ɲa. Darume fataŋo ɲimma. O taxu tugundi ndo talibo. Nda duwawu kerondi me darume. O ra darisu njoppa tan Isa Jawara di kagu ɲaxarelli waro kamma. O ra darisu mbayi. Isa Jawara da ngelli ye ga maxa he. A ga ɲi ke yaxare duwawu muku darume ndo talibo ke darisundi. Xallara ɲa, alhamdulillah rabbil alamin. O da sitti ke dun kono cuɲa, ke yaxare kuna a xoro. A ɲa jangira njaxenŋa. A ɲi taxuni batte ɲani. Alla gana ke yaxare nema, a xirisin kallenŋa, na musu are yallay. Ay na tampen kempendi duna, na xabura ɲorowa, malaika hinnano, Alla nari kittendi. Saro yoro yigonda yaxaren co lew, o duwa suda, Saxolanko, Mangi Subanu, Sumarenu, o duwa suda ngani lew, Bamakonko, Jagilandankore, Kayinko, o duwa suda ngani lew, o aki yaxaren do kagu ɲaxare, Jeneba sarambunu, billahi haro gana bara, o nan xerexerna yaran kunne, nan duwanna. A ɲa ɲi sikki anke bayi wure, a ɲa ɲi sikki anke kalle yaxare wure, an na wanki, an na dingira wanki, an na iramu wanki, an gana kiɲe kombe ke, masha Allah, Mexe ho hontano, an da ɲa ti Alla be sara munu, yelli Alla ga nan tuga. An ga na ɲa ti sumpo wa yi, yelli Alla ga nan toxo sumpo na ŋa yi, Alla ga na hinnan bayi de, Cheikh Dura moxo ɲa yelen xulle. شأن المنيات شأن للورى عمما، مائلة للورى في الموت من هرم. Yeren ta kallen ŋa de, man xirisin kara, walla man leminan kara, man kara watten noxon ne, walla man kara san noxon, Alla ga na hinnan bayi jene ba. شأن المنيات شأن للورى عمما، مائلة للورى في الموت من هرم. Sillam bay tan galle mane. أين أبو البشر مات قبل من أجله؟ أين الرسول النبي والرسل والصحابة؟ Warna hinne sara mun ŋa ko men no walle. فالله يغفر له، فالله يرحمه، ما دام في لحده أمين بالدأب. مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل، مستفعل فاعل. والسؤال الأول. Ki su hana be ga yere. A ti i axi ɲani. Awa, awa farlan callu ku kargi su sallini haqqati, subuha ɲana xose. Na subuhan calli haqqatindi, a kuri kenke ŋa lew. A ga ne gilli xen ko bire 9 heures, 9 o'clock, walla 8 o'clock, a gilli ke ɲa. I da ɲa moxo wo moxo i koray. Jabe be ga na xunna laxo, jabe ŋa. O duwa ŋa ŋa, o duwa ŋa, Alla ga no su wara jago na farlan callun karagi salli haqqati, surtout fajiri. Dogotoro, ay, dogotoro Aqibu Sarjani yani ba. Ma ken Misiranke ay ba. A ta kitabin wallahi subuhan calle mbane xanne maxa be ga na ken xarangara talinga. Masaxe subuhan calle wan pirni jamandi. Ane watte do sahar yaga. Subuhan calle. I ga na tinna subuhan calle jamandi na xeeru numbane kondi. Fatawa ke fay bayiniya. A na ɲa darusunga. An ko xone, a na sabunun dabari an jage subuhan cajini jaman noxondi. Mumina xunni ke ɲa yi, kelle hada xunni ke ɲa yi, xalasi ni ke ɲa yi, o duwa Alla ga nora demo, o ranta har tawutu nan dalla ke ken ga may mega. والسؤال الثاني, keni keso hillandi ɲa yi. مكث في القرية, a ti i di kagu ɲaxare na sumen ko ina France ya. I di kagu ɲaxare na France ko, tana geta i bugu i daga debendi. I dalla debe ke siri. I gari, i da ɲi hajjam. I ga da ku ɲa ma sehe. Awa, ken da ɲi ke ma salli me, i hammi ni salle ki, i ni sallu ɲa dabari. I da salli jilla ga salle ke sigindi. A da yiganden parandi, a ra taxundi kara. A ma ci da yiganden pari, a ma har bane ko. I girde bendi i ri dan ku ɲa ma sehe. An da yiganden taxundi, a ma ti da qala. I ke ga dugu sallini, i ma yigande ke. I halle a ti da ŋa ni, an ga tu nan tan te yigene, man nan ga ba ko yina, i billa ga yigande Alla ga na préparer. A ti ti, est-ce que an da yigande mu xibare ɲa ko ni ken? Amma yigande ko ni ken. Na dari yigande taxundi ke wure, ko laxe ga nta sere ko mumunde. I ke wan jabini. Awa ta ti ke hete an ko moy xare ha. I ti, diga mun ke jama ken jira ti dangino. Keta ken pilin bala ŋiɲa helo kagu ɲaxare ke naxa. I ga tina koyoyi, o ga xawa bakati kille be. I da na me fahamu fitna man al jawabu nati jabe. إن من الأحسن لأحد الزوجين ولا سيما في أوروبا أنه إذا تأخر في الخارج أن يتصل بصاحبه ليخبره. Na tanda kebe gani moxo sire yaxallen mon pilli, surtout Europe nu. An ga na bugu debe ndan, an ga na tarde kota be kagu ɲaxaren xiri. I wari ɲi de tarde ya de, ya ga bugu do nuxu yogo ay, a kilun na ta. An ke ɲaxare xa be ga na, an ga na tarde debe ndi, lojuru ɲa nan dagi lirini. An xa na shekhin xiri. Lenki tarde ya de. Peut-être an ga li ga nan ga go ɲaxare ke xiri, an ga tarde. Ere ke ga tarde, an ga na xiri, nanti ŋari ɲi de. Lagante ɲa no bugu do noxu yogo way. Lawatini an na ɲini a butunde heti. Xa keta an tarde. Amma xiri nanti kundu wani. An ga kiɲeni an da ɲa butu. وثانيا. Ŋa hilandi be konno. لما دخلت البيت ووجدتها غضبانة وتعرف أنها غضبت من أجل تأخرك في الخارج، فهذا يدل على الحب، فكان ينبغي لك أن تذكر سبب التأخر، وتطلب منها العفو. Ena, bire be kita an ga ro ka kombe ke di, an ga da butunde ɲe. An xa watu ga butu tanga dalla de be ɲaani. No Allah na ga kema koy nan da wa munda. Yaxare be ga butu kine nan da dalla de bendi. Ken ga nta xa yigo ke munda butu. Ken ga ma ko an na maxa yimme ya. Ke mi soro ɲa kuma holla ken texi kan Europe. Manke ma gumbu. An ken da ɲan xallen butu a nan ti boni mandan dalla debendi. An xa watu xa ken ɲa nda butundi. An xa wa ken batti Sudan nan kusa an tarde imme ɲa ko nan. An bakka to ko ga tarade, o ɲi do ɲo ɲayi, ne wande me walla, na yam pi maxa, na yam bay mundu. Surtout a ra i ga ne xa taxundan karanga xadi. A maxa wanke nga continue ne butte ke de. A ken butu, yaxallen mon pilli baane ga na butu, tonŋu ɲa ga na ya maxa, an xa maxa continue butte ke. Fitina ɲa fay tallan xoro, nda Allah seytaane noxu bexe ci anta no munna, noxu liŋe, noxu be de olo nga tanda te fanne bu baxa, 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 baxa. Seytaane hajum pay ken noxu wa. An na ɲi hajjan butu, tan dalla de ben noxonde. An xa maxa yille butu ke da. Bo a ɲa na butte ke sabun dabari. Ay maxa wa yigande ke walla nga nta yigana. An na ke ɲigande, har dulle ga nta ke ɲigande, an na honne yigana, an na lo jurun koni kattayi, an na maxa daga fitina ŋuyi, an na kagu ɲaxare na. Tanɲan pam maxa. Hara ga na ni an ga tarade de be kidi lo juru ɲa ga maxa, a kenta ke lo juru tu. A butu a gari a yan pay mundu. Buttana be an ga raga dana bayi kotena classe, ken ni sere nga na buttanga. Ani ari ɲetu tu. Amma hoho da be ɲa. Yaxarin nan tiya buttanga ma hoho da be dabari. Gellanga ma, xanuyanga ma danga maxa. An pay ken bayi kotena a hina. Katta billa ga fa, walla an ke ɲaxare, kinan nan tiya buttanga ma hoho ɲa. An ga da butten cabun dabari, an ɲaxen ga butu. Here ɲa butte ken bogo. An ke ɲaxare, xa an ga da butten cabun dabari, an ke ina ga butu. Maxa yille continue butte ke xadi. An ɲa nda imben kumu, here ɲa na kariya. Wa su'alu thalith. Yala gane hajjan dorongi no, o da hajja ɲagati Allah yi. Ani butte ɲan kalli, nasi makuda butte kura. Wa su'alu thalithu, ke su wa sikkandi ɲani yere. Sami al fatwa, a ti da mugo fatawa yego. Kebe ga ti ga na janaba ɲankinda duguta, i na sikka na ɲaxo i ma yanki. Bon, i xa kemme ɲaŋani kitana xa i ke xalle ke ni salle ɲa. I dugu gana salle ŋa pew, a na xusa ɲaxo nanti he, xora mara kan ne toxono de, na kan na jaabe. O ga na ke bane ke su jaabe kebe, an xa jaabe n bay ke ɲa. Illa kata ke fatawa siran na terinka. Hara gana ya gara kenko, hara gana ke siwongani, janaba yanki yanki bare ɲaye. O ta dangani a gana sikka gollen palle, ken cikka do ka hujum bana anda ho torono. Salle xa hi ke moxo bane. Ando salle ngame, an gana sikka he, korin sallen timme de, korin to arkan cikkandi ɲayi de. Naxa tandi hen bay sikkandi ɲa. An gana ke simma salle ke noxon da, amma salamu ɲa hina. Hayra yanna arakan naxa tandi lita na ba adaka. An ga taxu, an calli, an taxu, an duguta, an taxu, an ta yanna salamu ɲa. I halle sikka nga na ra ɲa nanti xorin callen timme daga mpajunga, an ta ho toro. Seytaane hamu nana cangata. Sikka nga na ro janaba yankiyen noxondi a timman. A ga na janaba yankiyen palle daga mpaju. Sikka nga na ro sallen noxondi an ga sikka kebe a dabari. A sikka nga na ri sallen palle an na daga mpaju. Wa su'alu rabi. Ke su won xatandi mpaj. Ya Allahumma modin talibe. A do bori gume. A do sere de ga sahayu ɲa rondini. Kusunu kiti bane ya ba. Kafirunu ɲani suyi ba, filla kapano ɲani suyi ba, i gana kara o nta salliniya. Ken di jaxal. I kiya muku nanti gollu yogonu sere ngana kunda bari kafirunu ɲani. Soro yogonu ay genda bari ni, i wo henna misilmon noxondi. Xa ila hikiya turu modin talibe. A do sere be boru nga maxa, mununu nga maxa, bennu nga maxa. A do be ga saha yen rondini, kusuni kiti bane ya ba aljawab. Na tanda jaabi. Sere ke be ga boru ɲa batta, mununu ɲa ga maxa, bennu ɲa ga maxa gi batta, ma ga jinna ɲa batta, ma ga xabura ɲa batta, ma ga yette ɲa batta, ma ga nanu ɲa batta, konti manga tampi, kunni kafirunu ɲa, kafiraxun xulle, walla sere be ga kursunini hodangani, Allah tananga he. A raga to hoho gani batuyeyi, sere gana kini Allah yi, Allah tananga ɲa hilla kapa. Ille katama tin din islami noxo. Sere be ga sahaye londini, sahaye be Qur'anan dayi, jinnan doxonu ɲanayi, a do hotorno kubiro ganditu, a do a ga da simma nanti ke sahaye be hay xanne ke kundu, ke sahaye katti, ke ani kisini. I xibarun cu hay kiyama ba. Ke kabandi filla kapana ɲi. Toxo ga nano a gan xoto filla kapi, wala ken toxo ko. An na faamu. Morin talibe, sere be ga taxu na morin taliba wunya dabari. O ma détail ne ya. O ran ta su katta tu guma bare. A ga na ke morin taliba, a ga jinnanu ɲa xiri. A ga laxara xasinati jinnanu ŋe. A do jinnanu ɲa ga me sede wurondi. A na salli da. Mani limun dabari i da. Ke kamani kafiri ɲa. Kafiri ɲa na kafira wannan Qur'an ta kati xayenŋa. A ga na karo on da salli nay. Xa ga na ga Qur'ana bane ya sa na soronda. Amma na sinya sa na kini soro ina mini. Xaramoxo ke de kanna, a na Qur'ana duron caha na kinanga amini. Qur'ana duron caha yanqay. Qur'ana saha ɲa sahayenŋa a rondi. Sahayi gumi ki ga watu nandi sahaye keni sabun bane ya ita. Xibaru cuna Allah maxa. Ke kama, Allah nta ke kama ɲaana kafiri. Abadan. Qur'ana bane saha amini, Qur'ana duron caha wanqay, Qur'ana duron caha a jongi. Allah watini an ke malun ya haramun denni, gelli saybanu, gelli saybanu ngiye, salabanu ngiye, ina me so yere. Iguni ti hadu Qur'ana ke duro na saha mini, a saha wanqi, a saha jongi duwa. A haramun denya. Iguni ti ay fondey. Ken bire ke to xen banni ke an nan da haramun denni. Xa Allah nta ke kama ɲaana kafiriya. Morin talibe be a ga nta jinna xilli, a nta jinna batta, a nta woli batta, a nta xabura batta, a nta hogana subatana Allah batta ko an moxo. A na Qur'ana ɲa saha na soronda, a ma ko nanti wa hi muxundi xatu katti watu. Dalle sunta maxa ma laxara ko Allah ga ke moli ɲaana kafiri. Wasani. Hillandi, o ga na ke digami ko sasa, tinandi modi be ga Qur'ana bane ya sahana, a haramun de ɲanta kafiri fe, an na yegonu mugu, he, xaramoxo maxi danku, i tini, i na Qur'ana bane ya sahana, xabari garna, i nta xa pide Qur'ana bane, i na ho kapaya, na tanda wa ma ursilu alayhim hafizina. Allah mo gay me kamanan dona me koron konci. Ara gana ga garana, ara ke maxi ngera, nan de xaramoxo an garana, an na jinnan batta, dalle ɲani maxa. O kuwa kebe konno sere be gana hotana batu Allah ga he an ɲa kafiri. Qur'ana tanan caha a jongi, an gara simaya nan kisin an gaba ɲa kafiri. Sere be gana Allah tanan ki an gaba ɲa kafiri. Xa nan ti garana, i nta Qur'ana bane sahana, i na howa kapay, ken tuwaxun to kuma gora ga konno. A tuwaxun ŋa xa maxa ba. Gelli haragana i ga garana, an xa da honne kita, ba an bagati garana, an bagati garandi wara wa ina tuwaxun dammaxa. Illa ndi yugunu gane sikki an pay sikki, gellanga mi hinjake, masaxanda jagutini garana. Wa salita. Nga sikkande be kono ken balle, nke gana kebe wari, kudo kisiyen tagu mancendo daha. An ɲa tamma kullu wahid nafsi, sere sugodi, an da hammitan ɲimbe gollo burunga ba. Ko ken ko tay, taye ko gara, kume gara jaru ku, masala ngulli, nan dina jarin ko xalisi, ma baraje way, ma baraje nde. An ga tora ken jabi. Nan di se, ado jara hun daga walla ma daga. O ti seren ken, an ɲa ɲimme ga kebe kamma, hamma ɲimme ko te keya. Corona ibare ya famo, Allah gana kiɲe serebe, gana serebe buru. Intantirindini kati mo da hun xibaren ŋa. Malaikanu ku hajun nan ke ɲimme ado Allah na. I gana serebe buru, intantirindini jaru ku jaraxun ŋa. Inantirindini nan ke ɲimme gara dore be xotiya. Kome suga di gondo wanno Allah na. Ngena simma sere ngena sikiro hobe. Na yaxe mundu anan pammi anan joti. An ɲa xibare be ga ɲimme kamma. Matu man nafa. Gollun gabu gabu ɲa nono ngani sere ngana ken dabari, an ga bakka silamaxun noxondi pew, wala bi ken konno, nawaqidul Islam, wala kun kono Allah. Ne simma ken ɲa basangonta, est-ce que kati o, kafiri ɲani ba ma kafiri fe, est-ce que kati o, aragan nan jalla halle, aragan nan jalla halle ba, an ɲin golla ke manta, an ɲin me a hayina. Leburu ngana ɲi ganga, kippe kuɲa, wa su'alul khalis. Keso karagandi ɲa tazawwaja thayyiban. I tigi yaxarin xore yego wani. Wede yaxarin xore yego wa yaxi da ɲame kamma sino segi. I da ke ɲa kaptali ke, i kaptali, i jamanin kaptali. Kaptali ke me toxon ko a paki, na to kun daje toxon ko nege, jamanu ku toxon ko ne, on daje way. Ko gama kor gollu kun dangi gundo ɲani bitendi, suturandi, sere sugadi annan keso ɲabe mugu. Anani, an soron na maxatu nan daɲani, keso ni gunu warni, soron gana kuntu nanti, an soron gana kuntu duna karabanin karneya. Sagi metu noxondi, har lagina o keso ni kundu, keso yugo widi, o kati yaw. I da yaxarin xore go yaxi. I da kiɲe kaptali. Sino segi. I da yaxi. Yaxarin panando fillani kunga burusu nga village. Keta i da ke kaptali ke. Duna bire su woto, xotan li, xotan gari keta, i giri, i déplacé. I daga gore ɲa debe tana. Xasun kalle su, i da hoxe kattay, a na ga hando keta, nécessaire nu to, a xibaru benu gan xaso gana kara. I na ho sobe wutu, i na xe kattay. Kota bane, a ti dangani, sebo haranga ma xalisi xe i da keta, xaso gana kara, faranga ma xalisi xe i da. E i ti mani xa, pourquoi? A ti non, non, maxa xalisi xe i da. Ay, i ti ranta xalisi xe nden to kono kundu an tangi yaqqe ɲana nga, nga taxuni halle. I na an naxa hanke nden to kono amma sabu ko, i ranta, a na ti tan na maxa xe ya, c'est bon. Aw, i kera ko i gidada. I gida ti basinda. I me kata waya sira i goy, kapkali ke yo bakka dono, i na daga taxu. I da taxundi, na tirindi, i kori digan cahabante su kitta maxa, ti ta maxa naxa hange i da lenki halle. I ma digan cahabante su kitta maxa. I ga ken noxondi mi kunga mo kunanta da dibro sun demande, a di yaxun bagandi, a daga yaxi i go tanay. Kine ke a digamunde, a ga yaxi i go kebe yi, ken na lemine i go ɲe, a do ken ɲi domeya. I di kitten caxa, ya ga siren kamma lenki kane. I de mi ken numéro nu ŋalla, da mi sasinu ŋalla, mi ga téléphone, i tanke ŋa tuba, ke ya ga daga yaxi sere be, an ŋa tuba. A ta ga dunga yaxini i go hana be i ɲi ken kentu, a do ken ɲi go bugume. Sasa ga be maxa intatu a wa titi a wara wandi yaqqe ɲa. A ga daga yaxi kelle mine be a daga ɲi domeya kundu. I ma ti ke da hina, i ma ti da xura, i ma ti da n xalisinun bayi. Est-ce que ken ɲa xu sahaba? Xo i la seme ta, i do ɲa ga du wawa, o na du wida, a do ni wara kille, al jawab. Na tanda jabe. Nad'u laka bil faraj wal yusri wa qada'il haja. O duwanda ti wasiye no, wasiye. A do nan pammi ɲara, c'est vrai que toxinten ni, a diginten ni. Har na mugu nan tan kagu ɲaxaren do sere wa dome. Ken ga settan siwoy. Har nan cikkadi, surtout ke nan tada wa dome. Surtout ken ke mene, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Ani yaxun bagandi, nan ɲaxay. Soro ko anta mo mayde, Cheikh. Yogonu ga na ɲi key, yaxare ke han kompe ɲa, a ga xuranda nan tado ke wa dome. O hay wala wo ɲayan kini men, lakum dinukum waliya din. An ni kuɲi, ni kuɲi, kambe fo, an na cinda kambe fo, n xa na ta n xa na kambe fo. Ay, ya salam, xa keta soronta moxoy. Wa sani nga hinandi be konno, nke nga kaba kunu bire no habanu yogonu wani. A ga na ɲi ke tirindi nda, a ga ra ko moxo be gelli kundu wa gani. A na ma gare ke wara, amma tanda wara, i man xasinun bagandi, i man xasinun ta kunna ya kunta a do sere tana naxa. Nke bire no habanu yogonu kaba kunu, n ga na mu kanji, mais amma tangara habe wo tirindi, anti habe geti, yaxare ke, a ra fanke ɲa wutu. Xo a ga na fanka fana be wutu, a ra fanke ɲa wutu, a wurani mani, xo a murtiya. A ga na fanke ŋutu, xa nta taxu ɲini, xa na hanke mo ga no xunnendi. O soninkaxun do silamaxun do lada. Seren na xale ɲaxare mundu futtu na kati, a na futten kiri, tamman na rage, a na ro tayi. Ken ɲa xuna bogu kine ke halle, xa kuma kine xalisinun cagayi. An ke axinu, an ga tu ke la samanten ni. Ke la samanten ɲa hay kundu de. A ku sara xoro nan bakile ɲaga. O soninkara ali halan moxon da, ke moxon da me. Nan do silamaxu moxon da. Ko nga ti o soninkara, ko ngo soninkara be to, ni soninke ɲa. Hari xa ɲi ma kutu ko ke moxo bane, karantarno ingollanga. Wa salisa nga sikkandi be ko nanda, tuge Allah kamma. Mungu ke yaxare. Yaxare be ya ga maxa yaxun ŋa, yaxanbane ŋa maxa, a ɲimme ra kentu. An do Allah na xa ho siren be, an na mungu do ke yaxare, wa ardullahi wasi'atu. Allah ŋi ɲan xore yaxare ŋa be. Awa jabe an kallunu kuy gelli kundu a ga ni nan na burun cakan. A do xari ŋa kore ke be fahamu. Yaxare ke katu diburu su ke bagandini kam moxo an ken daharino. Lom bagani yaxare ya ko. Mana imam Baba Kara ya ko. On dangere, mun gayi, Allah dar kiti. Wa su'alu sadisu, ke so tumundi ɲani ke. Ila hina kanya, a yaxare ɲa. A ti sar na ngano a xoro. Kantere wani maxa. Ila hina kantere daga i habada, i habana taxa. Xida ko i habada, i hay kantere ke taga nanga taxuna di. An ŋuyu ke haqqen cu lew, a ɲa honi kake an na taxa. Xa arna lato, an ga na fati, i ni kan ŋutu de. Arna lato, i ke a ga na fati an kane, i renmun ni kake wutu de. I da kina ɲa i tambirantaxu ke haqqe. I hay kake tagana, i na roni i me a toxo ŋa pappan xati ay. A ga kake tagana su i fo a na ri ke a toxo, a maxa ri me toxo. Oh, Keta, ken ɲa haga di jaxali sasa. I ti nda hararan toxo ŋa de, i na sartin ken ɲa kattana ko nanti i ma kinan palle, i da kinan bane ya. I si no tirindi. Al jawabu na tan da jaabi. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Alla faare na jaabi: أمسكوا عليكم أموالكم ولا تفسدوها. Xa tigi taxa naburun ŋa xa maxa i bonondi. فإنه من أعمر عمرا. Sere be ga na ka kini sere yi a wuyu muma, فهي للذي أعمرها. A ga ra kini sere ke be a wuyu muma, ken ɲa honi ka ke, حيا وميتا ولعقبه. A biranten da horen cu lew, a ya honi, a ga na karare mun na wutuwa. Al-Imam al-Bassami Taysir Allami Ngume, hafizahullah, a ga na ga birene, rahimahullah, a ga na ga fati. A ti, هذا ما لم يصرح الواهب بأنها للموهوب له ما عاش. Bassami ti ke hadisi kundu wureniya. An ga na ni, an ga ma xullen ko sere ke da nanti n paga da ke ka kinan bane ya yi, an birantaxun pakke. A ga na ni an ga da xullen ka da ko a ga yaga da ke ga da xullen ko pappanda moxo be. A ri na la to pappan ga nta ko ta ga ya honi kan ŋa. Parce que المسلمون على شروطهم. Silaaminu ni sarti xanne ɲa kam. Ken bire keta, i na ti ken ta xo kuye, ke na xo loxonden kite ɲa yi. A wureniya, nda loxon ka ke yi, an nan taxa di mangan kara kota. Keta, i ti ni ke kin peti kuye, ke na xo loxonde ya, a ga ganna ke dabari. Bassami ti, ka ke kuyi moxo, nonu sikki yan. إما أن تؤبد. N ga na fo kini sere na kini abada, abada, abada. N kan payi na kina ŋa lew, a ɲimme ga nta lemmu, kun xaremmu. An ga duki an da xullen ko ke ɲime. Illandi أن تطلق. An na kan ke kini sere yi, amma détail raga, amma détail ko. Ke ka hay, n da kina ŋa. An kuru. N da kina ŋa. An na muguli. N da kina ŋa, nan toxo birene. يعني هي لك عمرك. N da ke kina ŋa, an birantaxu ŋuccen pakke. Ke, amma ta ga na karaŋa wutu, an da ko kunduwa. Yo, tuwanon kahi nanti ku moxonu hilli, ku dagana. A ga na dabari ga ka ke toxa maxa, abada, abada, an ta xa kitta. Bawo amma sarti, amma xullen ko, nanti an da kina bane ay, amma kina remmu. Diga mugu terenga de, an ga na ti ke ka hay, n da kina ŋa, n da kina ŋa lew, an ga nda lemmu. A na ke kamarna harabada. Ke ka hay, n da kina ŋa ŋuyummu ma, an kembere. Amma ti ma kina lemmu ŋa. Har ke ɲa ke ka toxa maxa, a ga na kara toxa remmu maxa. Moxo sikkandin ni kandiya ke ɲa ni أن يشترط الواهب الرجوع فيها بعد موت أحدهما. Moxo sikkandin ni an na kuye ke saganden carti, xo ya, xo a ga yaxar na ke kesiyo moxo, na ke ka kina ŋa ŋuyummu ma, an ga nta kota be, an lemmun po, an lemmun ɲa won. Nda ke ka kina ŋa ŋuyummu ma, an ga na kara hari lemmun ɲa gano, an ga na kara i na wutuwa, an ga da xullen ko kundu. Ke an na ke warde, tuwanon po gaban gaban gabeti ke moxo dagana, an na ke sarti katu. Imamu Zuhri, awa kahini kun tuwano, xaramoxo Maliki, n ga na jinna tuwano ko kondi, i ra nta tongono sarisi. Monda here ɲa wotiri ŋa, i na ri. Hadise be ga ti المسلمون على شروطهم. Arsala kamantaringa, arsala kamandi, ومن أعمر رجلا حياته دارا. Sere be ga na ka kini sere yi a wuyummu ma. A ga na ti n da ke ka kina ŋa ŋuyummu ma. رجعت بعد موت الساكن ملكا لربها. Ka ke sillene katta hungume ke ya. Ka ke taxa nan kara halle. Ko an do pappandan ke de. An ga na kina i ke xannu kamma, an ga da xullen kada. A ga nta ko ta su ar na la to kanna ɲa hoy an dar lemmu. Ar na la to an ɲimme ga nta hari ko ta be. Pappan ga nta lemmu ɲa honi kan i na xe. Ndo famu wa, wasaniya. Nga hilandi be konno. Ngen ta do be ga sigi pappan xa ga ti mangana ka ke ri toxo ŋa de. A ga na anniye ga nta maxa, jiwure. Ngere seme ke di de. Ngere simma a ken banni ta. Lemmen ni ndaxundi kadi. Daboro ke lo ga na harti pappa, taxuna tana pappa maxa. Ama wajaba nga an na kata ga da. Hari taxuna tana ga na, ga na an baba maxa. Ama wajabi an ba ne lemmun cuwan xawanan kahi golle ke jina dabari. Alhamdulillah, an ke ɲaxari ma. Allah na se ɲaŋanda, a da barakillan na burendi, an ga mundana kata ga nta gadi, Papan na ti mangana ken kari toxo. A ga ri nke biya kanundi, kanundi xote hina. An ga n cuganden di gida ɲaxare, a ga li ŋa nda ka ke dabari. An na ro papan toxo. Surtout an ga ta xoro sino latu. An na soron ce da nday, nan ti n paga da ke ro papan toxo xa ga Allah heti. Hara ga na nke ga nta ke ŋalla. Ngiruma ke ŋari yo. Ga kan na xumbane di game. Ga ka leta. Toxonu ku ga na ro papan toxo. An ga na ke ka ro papan toxo. Ken billa ga tini um bogay. Xumbane, xumbane yogo na daga bara. Hari xey maxantan kan xobe, mani ganda xotoma kundu waxe. An ga na teren xobono. Xey maxantan tere, an ga na ke ɲa xobo, Allah ga mande ma an da bada digame. An kan taga na ran toxo ŋa na papan ta xundani. Papan ga na ti nta kendi, papan ga no hana be a toxono, moye be ga maxa an na de, an na barkin kita ti kille ta. Nke gende ke ɲa warti. An ga na tan na kero ke toxondi, mbay kan na xumbane digame ya da, maxa daga ɲa digame yo xumbal. Surtout gelli gelli wa ta yimme ti ma ga li toxo ɲa. Allah nta ɲa papan ɲa kunkuru sasa arna kellato. Lemme goti no. Igi hawa, ima kemmu gi habay. Nan di galle ima mu gi habay. Indey, an da bada ki dengita. Kona tallan ga maxa kasara, Afrique suwa moxon. Fana ɲimme galle ke, indi kiten jaga kambil ga gidan na kas jabagane. Wa su'alu sabi, ke so ɲerun impay. Ina munde indi ga hiyu ɲay, idi kina. Iya ni di kina na bure, na bure hijin tugana. I ga mundi di kina daga hijunga, walla umra, problème be gi maxa, i tey nen na kare hen kunne. I tey ne ke ga na ke mugu sasa. Nan di ke di kina daga hijajinga, walla daga umranga, amma ga daga simma go i kina ke andi ke biyen kutu ni denge. Anani Allah watu i ke xandi di kina su biyen kutu. Allah watu i ma daga ti wasiya du ko intaxuy. Xa kagu ɲaxare ke ya maxa daga hori da naxa, walla maxa daga hori di kina, a di kina naxa, i tey ne ke be ga kara. Ke hagadi jaxali ga tino tirni. Al jawabu na tan na jabe. La yamna'uki dhalika an al hajj aw al umra. Ken na maxa n kaba n bijun da barni, an da ŋumra. Daga n bijun walla ŋumra an da n kina. Ho be ga dinga ti maxa umra na hijun bayi ti ke sabu nu ɲani sabu hana. Ke ni occasion xore ɲayi kundu ke me kite en da nu de. Na pasin kita xalisi be gandan kina su bakka. Tan na ɲi xa su maxa xa su sahanto ke men daga. Allah ga mande ma hasine tana haragani xalisi ke timmante ngano an ga ɲini tangan ke maxa tanta ke maxa. Occasion ngari maxa bayi du kume simma inda bo. Wa thani hillandi keni golle kun Allah ga nande manga na dabari. An ga hijinu hilli barajen kita do umranu hilli barajen. An na ken toxono ti yande nen na maxa daga ho simma. Ya salam, ba ken toxono. Sikkandi be nga tan na maxa toxono, innamal a'malu binniyat. Gollu na anni bane ko tiya maxa. An ke anni an ga tu kati du ko ntaxu mandenge. An ga tu kati wosiye mandenge. Kebe ga sonno mundi Allah ga tu bane ken nga si wara be o ha. Sabu na ga tandi, an de ni giyot nan dan na France an nan kina. An ɲan lo i kare ga. Ma kundum be ya. Bon, hara ga nani an kina ga da xalisi ngira nga, nan denge hiju nga yimme. Ma ken din xo ani ke hina denge an ken kane. An ken xara Faransi, a nan bina yaxi. Ke do na hakle kam mo. Amma fo amo. Bon, ke bire keta, masha Allah, o ma ba suwar ke. Daga ŋumura nga da biju nga na baraji nga bikita. Asuwalu thaminu, ke so segunde mbayi ma sirinde ke fahamu sirde yaxare ɲani. A ga jamane gabe ma fahamu. Jamane ke na simana ko angile jamane ya. Ba wati ma ti hôpital ɲa ba. Ti babunu ku suge go ane maxa. Mexen tumbu ngana kiɲe, sisere ngana kiɲe. A gana sere be ɲi taxu, taxu no angille an na sigi. Mata gana be ɲi tirne ba an na sigi. Suge go ane ga konno. I ga na kota, hadama go ga da muganta wonde, an na giri. Ado i ga na ɲime kuɲini, i gi kitu kuɲana moxo be, ko silamin xa na ken moxo dabari, i da tirindi, a ti, ti dangani ken kahini, i kundaron ta wuɲayi. Al jawabu nga be konno jabe ngayran kunne, an ga ti sigo sugi kebe konno, ho ga da taxunu, an na giri, man dora gandano taxanta. An na ti keni silami, nan na ti keni silami ɲayi. A ga ni forcé ga ntayi, an ga ma sigi, i ga nta tora saxan kamma, i ga na giran ken na toxo taxu. Maxa giri sere na ta sugu. I kuɲindi moxo kebe an ga na ko maxa dabari. O kuɲindi moxon dabari. I kuɲindi moxo ke na dabari, ken bayi xo na ɲaxe diya. Silamaxun xa da ken moxo kaba o ɲaxe diya. Wa su'alu tasi'u, ke so kabundi ɲa hayere. A ti i jeri sunxasondi. I da noxo ŋutu. Ke sunxaso bana ke noxondi. I da ken noxo bonandi sunxaso ke. Ille jeni ni xadi sunxasondi. I da noxon ŋutu illa bonondini. Haqiqatan i wuyun payi 40 sine i na jeniyen bane ya. Yaxare ɲani. An na fam. Sasa ke alhamdulillahi tubi da golle ŋara. In xa mani ga dabarini. Alla ga yampana ku golli buru benu kundu. I ga ji dabari. Al jawabu na tanda jabe ŋa Allahu akbar. C'est vrai, Alla kutana, tuwanun daru ŋene o na jaragi. I ti sere ŋa na Alla kuta o ndu wada, o na a noxonun kullaxu, o na kawandi. Bawo an ga na jaragi ta, a na wa an ke baga da ndu wuro nan ta an ke lanta ke me ɲaana. A xa an ga na mugu nan ti sere nda hoho dabari, an xa toxo ɲagani sere. Alla ga mande ma, Alla wa men dabar. Ke ɲa ni o ra nta jaragini bo, tuwanun daru ŋene sere na Alla kutana jaragi. Ke ŋa na ga he, masha Allah, wala quwwata illa billah, ke golle ke a dangi haqqe di bo. Jeni sun xason noxo, noxo ŋutu, ken noxo bonondi, ille jeni ni xadi, sun xason noxo, noxo ŋutu, ken noxo bonondi, sun xaso, Qur'ana xaran xaso, duwanŋen xaso, soronŋa tarawihin ŋa, i gonu wa huturu sorne, xado Alla naxa, ke ma dangi haqqilen. Wa thaniyan. Nga hinani be konno, sigin nan jigi yere, nan maxa ro jaraginde kedi, jaraginde kebe nga ti tuwanon nam, tuwanon to maxa Alla kutana jaragi. Xa jaraginde xote he tigi, keni kabaku ɲa, kabaku duro. Wa thalitha. Nga sikkandi be konno, a yaxaren da, alhamdulillahi alladhi manna alayki bit tawba. Gacce ma Alla wari, Alla ga honnan cira ganda tubu. An ga nimisi kallen kane, an ga tubi. Ho, hon tanan tanga ga tanan nimisi. Na astaghfirullah in konne nga ben ko. Na golli sire nga ben nabari. Na kontakin kutuba kando wan, na kontakin kutuba kando kunturu munaga. Ni numéro numburu ga bakkan numéro. Kunturu mu kontakin bogandi na gado kunja ga bodo kunjarinto. Warabiya. Nga daga tandi be kon. Saburu benu ngara wande ba. An ga n kitten baka jeniye kedi pew. Nga dimi darsu be bagandini jeniye mbane xibare. Lemunu kuturundi ina xe kattan. Famiye wa kendi siri, waseye wa kendi siri, a ra ga sere deman. Wa su'alul ashiru, tirindindi tammundi, ɲa hayirni sasa. Wa su'alul ashiru, keso tammundi, habatugun nanda, ila ɲaxare ɲaxindi ya fi sabilillahi, Allan kuye. Awa, hi halle ari bangi da nanti, yaxare ke manta yaxu keti. Bawo i ga na i kago ɲaxare ke ɲamari fofoy. An ta dabarni. A na saxen xallu ɲa dabarni. Alla ra ɲa yaqqe ke faba yimme fati. I ke faba na no. I haba xa be gani a xoro, i ma xa be gani a xoro. Masha Allah, la quwwata illa billah. Yaxare ke kita ganta yaxu kedi, saxen ganta yaxu kedi, yaxare ke ganta yaxu kedi. A wo si yaxare ke jamba murtiye ɲa yi. Do jeniye. I di kitten jaxa yaxa sire ɲa kamma da. Ay to ko nanti mena tuguma na i ga gare lappinay. Foto buruxeye wandi yigunŋa. Ila same ke ɲaxari ndambe i ra nta marana. I haba xati yixoxonen ga da xanne be toxi halle. Nanti i le ɲaxare ke i na kinni kariya. Yixoxone ke xanne ken ta gilli ke ken bira taxundi. Boyini wani ɲa. Inda harti yaxare ke i da wara. I haba maxa daga sagi kombe. I ga na tin ta ke yaxare wo, i na junubu, i ɲaana sara kutana ɲayi ba. Min ta ɲaana sara ko, i do tirindi kiya, o do na duwi da i ga jara yu bedi. A fanka xore. Al jawabu na tan na jabe. Yaxanne ke ma ganta yaxu kedi. Ken be di problème yi di. Yeli yaxanne ke me ganta di. Yaxari ngabe haga taxu yaxunu nga bire mun cara. C'est vrai que a gaba ngabe à 80% yaxare ganta yaxu sudi. An ga na le ɲaxara ɲaxe ŋutu habe nga yaxundi saxen ta di. A gemmati poche. Saxe nga na ɲa di a gaba ngabe ke ɲaxu sabatini. Xa malgré ken di moxo su, yaxaru pay ke finna yire mun carna, a ne ga yaxunu benu wa. Sarno maduŋe, xa ga na dalla sara yaxaru kurŋi duŋe, i na ri hinnay. Nanti yaxanne ke manta yaxu ke di ken peti problème, yaxanne ke me ga ɲa o i ganta yaxundi a ga kay saxe ke. Bonen payira kunnen ke maxa. Surtout an ga tawa hiburun dabar. A do wandi yugu nga do me contact nga wandi yugu. Kume hinda mu Cheikh. Ke yaxari ndambe na ke to an kinten noxonde hammi, xammi, sunu, inten na wura, inten kulle pakatinka. An ga na ta anta ke yaxare wutu, anta kata kitan. Hara ga na papan toro, a na maman toro. Yaxare be ga sanga. Ata an fata doro ŋutu, a kay gata bandigo. Yaxare be an ga tu katina ndama ndeya gunde, a ga ndeya gun kini presse ke o. Hi bane Allah ka yaxare to kamma ga an ga na an ga nan danga munda buru. A ga na buga maxa an bana ndiga munu an na nimisi. Yo ken jare to. Arnan boga limu nan lan xeeri kata ke ko. Wa su'alu li hadi ashara, kesi wo tammundo banan nim pay. A tiri kinana wa etteranga. Talu sike ga folla xen taqi kan. Ar holla xen taqi kan tafana. To mo wanta yama. Har taqi kan tafilla. Ke ta si kandida su fay taxunu salonya ga tele pay ni de. Agira ara kompen no mera folla xen taqi. Awa katta xasu ɲeri lenki. Yayi uyini kappi ile ɲaxarin koreɲa. I do tirni ma junubu wa kendi ba, ma junubu ntani. I do kara liye ɲimme yani, Allah ra ɲima ki fa ba ken fatihi ma wano. I ga na ri kitena koy wollu, i na solle siginde indi. Al jawabu na tanda jabe nga. An ga tampa ba ki fati Allah ga na hinne na sakke no, ya Rasulullah buren juda. Hillandi junubun danga keni. Aya nda walla kan dara ngane. Junubun ka. Sexare ga na bara. Yaxu kinni kinai. Ala junubun kita kenya. Xa yaxare kine ga na farla xente ga kale. Où le problème? Junubun ta. Sikkandi an bagada hike ho siden juko sasa ke dangarni kara bane. Xalas, habanun na solle siginde. Yaxundi ga mu ku ga kono mo bi yogonu wadi. Wallu ɲan katta solle siginde na di. Yalla, yo yogonu wadi to anaranta ho baka ken. O ku kun katta sariya ke kite ɲa ko nan do to awon bakke. Sariyanti kunduwa, sariyanti kunduwa. Xa an digamu kudan kine digamu kuni xence tongun na ko maxa konda ko toɲa nanti patti xana ɲana kunduwa ken wallu ɲa kittenti. Keyeno gati ni wallu kum maxa ɲa in kan Allah. Yaxare ngabe faga wunu kinani mu torno ga ko wallu gandiya wallu ngi wallu ndiya ko. Ko wali nga anda digamu ana ko wali nda. Yaxare be ga na har ɲi haban kara ho ho ganta maxa ndurwa kina kawun kara. Bo kitanan to ba qadin to maxa. Kitana nga no maxa bane, qadi nga no maxa bane. Gambi mankan gabe gabe po ke moxo wacca yere. Kunta garini. O kunan ko fata wono hay kono ata wona question jabi. Anda algi be dan na giram bono ga yungamma. Aga malgi be dan bay tokka kamma kollo wan projet. Alhamdulillah, Allah do de masere gabe, gabe, gabe. I giri moxonun kamma. I go gabe. I chantier na toran bogu yaxarun kamma. Hara ga na gambe ke soxe. Gilli gilli yugu benu garo teringa. I ga di yaxun na maxa soxo. Ke nga benni. Wallahi billahi. Yugu no inna nda ko ninda. Yaxaru yugu no gare ko ninda. Jagana nuwari. Gelli ki nanan ka sindari ngati maxa soxo. Ay ro puni me, tora gabe gabe bugu sose, yugu gabe gabe na tora bugu yakken kamma. Yaxarin gabe gabe ra plante retire kinen ko duru. Yaxarin gabe do kinen to nga, toxon kadi, yaxare yo ke nga kon na tanga ni karne se. A cidi kina wakata koy, mati xaso wa, inda sene me da, ibutun dangame. Keta, i su gani njiti gel. Yo si nga di ke takki keta wa portable nga kamundi, awa sehene. Idi kina su hay, i su hay ya teringana, inda sehene mena. Age maka wagi. A tingar diga me go, diga me go ani ngada koydi kina sugati pelli soyenga. Bare bagati bayi daga ni ollingo. Ilu ngi chaw ba kite gel. Alhamdulillah. Sere gabe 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 an gilli moxon kamma, Allah barakendo, Allah horoma. Xan toxo wollu ku walle. Kun kun na haranya walla ngamene. Nan gilli an nan li. Wa su'alu thani ashara. Tirindi tammundi mbaro hillani waliduhu kabirun fi sinni jiddan. I haba xoro. Awo yulla to siri. I haba wo yulla to siri. A ga na sigi nanti wo sallini. A mungunu do Qur'anan xottu ko salle ke xaranŋu, a mungunu di ya, a ran taxe kono. Ya do ma watelle ba inda ga taxa karanga, a ga na ti Allahu akbar. I ke na xaranŋu ku ko, a ni ko di batte nga ma ga na salle ɲa ma. Al jawab. Jaabe na tan nga ho bana be kono. Wala Allah daga pappanda ayna sahana nga da jawri kitte kamma, a do tumaya. Allah ga da uyi kiro sahabe kiniya, ya Rabbana, arna me kino ga. Wa jago yumpo gille, sahampo gabe, wase, nema, horoma, Allah mbate, Allah kanne. A do fane gabe, o silana Allah ni. Wa thaniya, nga hidani be kono, al-zahiru anna walidaka hadha ma tajibu alayhi as-salat. An carana ke kundu, papa, a ga ho salle nga ma wajaba yimme. Bawa ga na kabari, an taga tuga ho be konno, a na perdi contrôle nga. A na ho faqile, a faga fuyi faqile ɲa yere. Seren xa ga na fuyi haqile nga ta, a ɲa marfu'an anhu al-qalam, qalbe ŋurgi baka kamma. Yaran kunne, papa, est-ce que salle nga jaba yimme hina? Gella ga na ni kilu ke a ga daga na lew, a ga nta hoho haqilana. Ken ŋa salle ma wajaba. Xa ga ne kilu ŋano amu ŋunuwa. Ay kabar ni ade. Ama jare ke nan danken na ko a ga na ko dan batte ko an ga raga na garangun. Ay sallini, a ga na katu Fatiha konno, a ga na katu kullu ko konno. A na jibi, a na daga urko. Wa su'alu thalith ashara, tirindi tammu no sikkandin baye. Axi yaxare, ga ta gara kesi o kebe, a ga na bange duna karbanen karne, 5 minutes no xonde. Axi yaxare a ti jarabi yani kam. Allah nda jarabi go saxi kamma konnen xote, a konnen ɲagunte. A konni bana kote. O ko sitti ke ay. Serinde ho ko no ke sitti da ga tangara isroga da honko. A ga ngoto angalle. Ay to ko dere wuriya, o da naxa iren kunniya, o do Allah naxa, o da naxa. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Annan ke so jabu mugu. Anani o gan tatu gonati kuntatu. Xibari hammi xote xote yani maxa, i ga na simmoy hari ken ko ɲadi, bire i ga na heje, i ga na ken kene buron kutte. I kanu, i kanna ta. Allah ga da jare be rago tuna saxi kamma, yaxare ɲaniya, inta wandi yugo a lungunu. Yugo su ga da mundi maxa nantiya munde i di ŋeni, i ra nta tini ayi. I junge na danganiya. Hari ta xunte jamande. Yo ga na ti liyere, i na waga layiya. A na yi, yugu benu ga ɲi nta hari tude, wallu ɲani, wallu mbinnu, xa ɲele mamano. Ke ɲa ndi jaxale. I nta xalisi xa kinni. I ga na dugu ta jere ŋa bire be ani i na nimisi nimisi su rempa. Ken ta sikki xumbane xari sere ga na mundiya i ga nta dunge na da. I nta xalisi kinniya, i nta gole kinni. Sere badami do wandi gora ga i haga da ke jeni ye suɲa nanti haybe hari kota bane. I ma haybe hari kota bane. Xa golle ke hamminda karuyenda jote. Kallen na maxi ɲukundu. I la samayat. I nta tuma seytaane yani ke. Ma yugo anda wara diya ba. Ke be la sama da i ga tina koyo. I ke yimme ke nga sikka hobe di honne. Yaxare yugo ɲi ke moxo ya ga ɲi ke moxo ya ma ɲi wandi yugo lungu. Toujours soro nga ni ho konno ke ɲaxare da i kappiya i ga ho konno ke ɲaxare da. I ga na sameti mana i ma Allah a ga na ke ɲaxare ya tambontu a ga na ke golle jambi xa i ma. Al jawabu na tan na jabe. Sabunu benu ga ra wa ke sabunu yaxare. Yaxare na ɲa wa jeni. Ke ŋa ɲan. An daga walla. Yugo su go ti li na ti awa mbayi. Anga tu ken dangi hakke noxondi. Yugo ra wa jeni ne. Yugo nkendu honne. Ke moxo ra famini yugo nkaranga honne. Yugo ndo yaxare nta bana. Jarabiyen kaboy. Jarabiyen gaboye. Yugo lawa jini, a na jarabi do, i mer lemma, a wo ara me mer lemma, a kisimare mer lemma ɲimme, a na fa. A yaxare nan kiɲe ke raxe, na ɲa jeni ta bane hillo yaxannaxu ŋa walla harayaxi halle yimme. A wayi a defo, a hakkati hakkati, a na honne moɲon xo bitendi, a ne siranta yinginay. Ken ŋa di, ke lawarno hakkile ŋa fonne. Xa ke moxo, sere su na ti o ndaga, na ti ha o ndaga. Sabu ŋa ke sabu. Sabu fana ɲimme gar kebe ko korte. A killu ŋa soron ma. I na jeniyen jamba yigon ŋa. An taxa taxunu yaxare kare. I na jeniyen jamba yaxare ŋa. Yigo su ga ti li a daga na. A killu ŋa ti de, a ro no tanga. Wa thani hillandi. Yaxaru yogonu korten xibare hede, i xa moxo ɲa hay keyi, i nta ay wuretu. I nta ay wuretu. Wa thalithu sikkandi yaxaru yogonu soro anti hakkilo xomi ɲaxo turinten xawara manuwa. A ga na tunu kenda ɲaga noxon cigi. Wa rabi'a sabu na xatandi yaxaru yogonu xallen ni xeɲa. Yaxaru yogonu ga ɲa sangana ŋa. I da xe saxanu ɲamaxa a do gina ɲaxaru. Wa khamisa karagandi hubbul mal, naburen xanuye. Yaxaru yogonu sangi ŋa gabo, i ga nta yigo lungunu kun xalisi mundiniya. Yigo na xasi ke. Wa sadisu tumundi, yaxaru yogonu jiyeni ŋa boye, xanuye ŋa boye. Yaxarun ta bana xanuye, yigon xa ta bana xanuye. Wa sabi a ɲerundi, a ga na la to baka dinan coro no tuwaxun coro. Ke ɲa ni yaxare ŋa la ko indamu. Kananga dinan coro nga me kamma, xa ga na ta'limi nga, masha Allah. Wa sabi a ɲerundi walla segundi, Alla ga ma komen gemundi sahaba ya ni, Alla ga kutana, ga na komen gemundi sahaba, Alla nta kutana. Tammundi saha, bawo yaxare ke watunte ganni, a wa mini jeniye. I go watunte ganai, a wa mini jeniye. Ay, tammundi siroye ndo harambaroye. Yaxare ga na ga parampara moxo yogo di. I gu gabe, gabe, gabe an jarabi nan. Xa ga na ya ga xo nuxu nagi ngiye me maxa yere. Walla xo la sana ga tore, ko ngadi mbiyoyi, ngam parampara ga yi konne. Yaxare ga na o ku giyamme a ga ŋa. Wala la sana machine giyamme. E ko jarabi nan. Amma ko le mo ba. Wa thaniya, nga hillandi be ko nanda, ke yaxare be kundu, a ga ra ke si wor liti. Nda xeerin tagu ma jangari yaxare ke ti. Kelli Alla ga na ko saɲa kundu. Wa ga nimisi a ga kanu, mana ke, ma ga ke xibaare ga na ke me xibaare sekkere na su ko lew. Ko a ga ɲa moxo be. Keni xeerin tagu ma jenye, Alla ga na xeere ɲoro yaxare ke da. Wa thalithan, nga sikkandi be konna xa da, billahi alaykum. Nda xa tirindi ti Alla. Aba wajabindin gol ɲaŋano ŋa de. O na ho tallanka hu gundonu maranden ŋa. Kudu duna karba inda maxa kare, a ɲi mena ke ha. Baga jeno ke suwa. Ke yaxare ke digan xanne ga na bange sasa, ga na yaxinte ganni. A yaxinte ga na ɲi. Problème ma. Hara ga ma yaxa soro ga na ke mugu problème ma ɲa. Xa ga daga kilun taxunde. Abshiru. Insha Allah, kame gundo ga xa maxa. Kadari di yere. Hanke ta katta. O ra terinka, o ra buruxa. Morin talibo, in xoti nga xalisi ke. Kota be ga xo, ki xa gundo. Soron gundon tu faxu. Masa e modi o duradi an ga xoti nga. Gundu be ga ro nan ke torodi. An ta ɲemene. Gundo bane nta aybene. Wona ken dabari Alla na kutodi. O siraxun na kutodi, dinan na kutodi, xaxa na kutodi. Saxiraxu ɲa nda xaro ku konnen di kattoy. Ado, xa ga tunan do ga xa conseil ni hinu benu xa wa faydan kittay. Xay mema kodo haybande ko. Na xa du hayba. Serente mun dangan do hayba. O xa na ke moxo bane ya. Xa daga kilun ta xulli xa gundonun kara. Hankenti katta, o ra terinka, o da buruxa, amma jabu ku wariya, toxon ta kojini, jammun ta kojini. Hari jamanu ku toxo nganta konno, na do yeren xulne ya. Xaberu ga kiso kirtini, xa soro kumba xa daga nanti, he, xori xumba he kene. No, est-ce que Mariama wa he? Geti modi mati, a ɲa baɲuno wa. A ga no, baɲuno ga kenju, o ku sere ke, amari. Kul na hike sankondiya. Wallahi billahi tayi ko, a ga ya ga ya ga sa singaringa. Ati nan luwida, i ga himbi, i do wandi go ɲa dome, nan duwida ti Allah i kundodi. Ana famu de. Insha Allah dinga duwanga, da conseil xoto ginayi, a ra ga tangene moxo. Ken ŋa yaxari mbane do kine ko tayego. I su da me sa singare ŋa dome. Nan ta xara moxo na minna. Wa mu na do ambo ɲa waranga. Nin ka gu ɲaxare. Ndi Allahu akbaru. Arno kari derure. Ado kagu ɲaxare ke hayi ɲaxalinto tay may. Affaire de fanne bu baxa, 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 baxa. I hilli sonda o jongutuna wari ŋa, nanti kagu ɲaxare ɲani keyi, a jammunni kari yayi, nke jammunni kari yayi, o ha duwa nge ŋalla ŋa. I da message ke wari ŋa ti yaxare ke ya numéro. Nki xawatu ke ɲaxare ya nti de mi jeni nan luwida. Nki galli ken na wacca, an ke kagu ɲaxare de, an moxonto a karani. Durama kare, xorna me suturi, ke ɲan xawa. Aruna ke mundi sahaba igun xa ke moxo bane. Ana igon na message ngani xaramo. I ga moxo be Allah ɲagi day do ke wa do me do ke ɲakke ŋana ke mugu. Duna kara bane giri. Te ke ɲa, insha Allah, arno kari gundu mare en kamma. Unta sere haybana. Ke ɲa no ganta dungene sere toxo konno, nta jamane konno, nta jammu konno, nta digira konno. Na famu de. O ga, awa, o ga karagandi be konnanda. Hini be nu gara wande mana sahare ŋa na mbugu ke hidi ma toxora. Ngila ɲaxare, milla ɲaxare. An na duwa ŋinga bondi a do hinkonŋe. Parce que an xalle ke, a xoro haqilen kamma. Hagal hiɲana wa ɲimme ga sikka kebe di korte ma. Nanti mi da warda ŋa. Kiɲa hagal hirono nge me ngolla ke. Yaxare ya na ɲa ŋanjindi fofon tangan pakila ŋi moxondi. An ga ni har taxunu jamandi, i go ŋa na tili an na wara day. Ken na rigi hajun da wara ŋa na dugu ta na ŋara na daga. Har i go be an ga nta tu. Har i go be xa da bidun ke he an ta tu, an bada ma wala bada ma ŋara an ta xalisi kinna ŋa. A do Alla na ga axiri xorra me de mani. Ke, an ga ma tigi tanjino mi ngantini ke, i da hitte ke yaxare ya. Duwawu nga bondi, an na ajkarnu nga bondi. Sabu hillandi be ra gande mana, an na Alla neman cimma, Alla ga da nema ke be kina nga saha. Maxa Alla kutati saha ke ke mun. Sabu sikkandi be gande mana, an na simme Alla ngan katando Alla sembe. A do malaikanu kota be bitenga bakkandi na a do xabura loye. Sabu na katandi be gande mana, an na simme wattu be ruga duna di sasa. I gaba nga bu kitna do ke ya wumbiye. Sida, yaxunŋa, jeni yenga sabu, hépatite C ke, awa kitene yaxundi, hépatite E nu ku do B nu ku, B ke du bo, B ke du anga bati yarna era, nga haman hépatite B, i da ken pikirin kita, hépatite C, i ma pikirin kita. Ay, hara ndangere ke. A kitene ko hinda mo. Nga karagandi be kon nan dangani gella ganani an yaxinte ngani sahaye tana here ɲan nan kina ɲime kamma. Gella nga ma yaxi. An na here ɲa, an na ya. Sahari tummundi yaxarin ciru ɲa tana lemo i nan nema. Sahari ɲerundi kenni sahari siri gore hijabu londi. Sage hijabun katta galinga nani xabu ɲimme wutu. Gi, bare moxo wadi yaxare ngana kenda bari yigo ngana hay turiya, a ra dankili. Xaga ɲa ngana ɲa ɲa yaxarin pakkanti mante hijabu xanta xannen cuwa sel. An na mugu ba ngati igo be gana dilli. Alla na tini ay. Ibila ga tini ay. Ino ho walla be ga jara binay. An patem mugun. Ke hata mugun de sahari gore yaxaren da. Hijabu sahari gore. Wa su'alu rabi'a asara. Ke so tamundi pay. Aduna gatandi. Gajange go nguru. Idi kina. Na mugu de. Ila ga ware me keta, kina ko sati, u ke kuna, wallahi kuna, iti danke na anke aɲameya, i kara gon qilli. Yo kinan dange digame de, i kuna nanti dan na anke aɲameya keta lew, i wa kara gon qilli. Keni ware ɲa i ba, ware ɲa. Wala ke kontene ware i bane. Ando adara gana tan ngani, i dan na ɲeme lew, man na gana, ma yaxu ke ay. Ona Alla ɲagana, amma ga daga ɲa ware sikki ay tabane. Ona tirndi an yanga. An ga ta ɲimi, an na do waray bane ya ba, walla an na do waray yumani me. A ga ma ho ko su, o na ɲaana waray bane ya. Illa ga na ga ni misi problème ntay, a nan jagandi kata idda nga ɲemene. Xasu sikki billa ga timmene. Ku nga na timme a ga na ni misi ken balle ya ɲan tappe ya kurumban. An da torde. Xa waranda ɲani de. Wa su'alul khamis asara, bo an ken ti xo, a ga ma ti a xo, i dan na ga ɲeme, i dan taxarno ho hoy, a ma jere, a da xullen ko nan daw, a ti xa na ga ɲeme, yaxu ke a na ga na ga, a ga ta ɲeme, a wuri ɲi dan ga. Ya bade sa isa. Tirindi tammundo karagandi mbay, ukhtuha kanat ma'a zawjiha, a ti gida ɲaxare ɲa di kina ɲi teranga. A bire muncu sara ken terrai. Alhamdulillah, a do gida ɲaxare ke, a do yaqe ke bugu. I bire muncu bogu, i ri Afrique yernane. A ga nda le ɲaxarun koro hilli, kun ɲaxi dono, i da kun toxono. Le ɲaxaru ku hilli be ga dono, bane ke kina doro minna na ɲa. A na doro ɲa minna sire ne da nta ho ho a xala doro minna nta. A na mugu de, an punu sire lenki. Yaxare ke do kine ken ta me kamma, yaxare ke daga kahi kine mayi kompende. Telima kine nga doro mindi kita. Ko ken xibar nan xawana njaxu kam bare hallanni. Al jawabu jabe. Wona Alla ɲaga, Alla ga no tanga junubun ŋa, no kisi, no kar tubun kamma hillandi. Xala ɲaxare ke hay bakkarini ya. Alli kata Afrique yeran kun. Mo habe ngari yere. Hay bakka nari habe ncagata Afrique, habe na diga men diga. I gon kata chance ya wunna bogu. Armina wunna maxa daga bono, amma maxa daga Alla kutu. I na yigon naburun caga i nda lahi. I na ko a woli nunda, nanti ha sasa de o do le ɲaxare ŋutu. Bo, a ga yaxe ŋa yigo ke ali halan moxo. Yaxare kiranta taxunu ke moxo di. Yigo ŋa maxa nda ta ɲaana me kamma. Ken beti yaxuwa. Xana yigon naburun caga xay. Har naburu kuy me sagande, sikka ŋi maxa ken di xolle. Yaxu ke ke na buguta, yaxare ke na yaxi, a ga ni me kitana yaxi. Wa su'alu sadis asarat, tirindi tammundi mbado tummundi, yogo gone ɲani maçon ŋe ɲani, maçon. A ga tagandi. A do soro ɲanda ko nanti illi igilisin taga, i na contrat signé. A di tirindi i ta maxa daga ken dabari. A maxa daga igilisi taga. Coccin kombe igilis alkanisa. Jaabe ŋa, o nta sere noxudun xullaxunu ma sonŋe nan daga tagandi i igilisin kompe. O nta sere sagondini ken ŋa xawfan, من أن لا يكون ذلك إعانة على المعصية. Kudo ken maxa daga ɲa Alla kuteyen demana, a maxa daga ɲa nga kahirun demana Alla kuteyen di, da si molimi kebe ɲabi ni tayo. Iblisin kombe, nasarunun batiraxe, ke ngana ke ɲa taga. Hay wanga di dema Alla mbatte ke ya kamma, anda daga na. والسؤال السادس عشر. Tirindi tammundi ɲani ke, والسابع عشر. Tirindi tammundo ɲerundi. I kagu ɲaxare ɲancare. A jeni halleya. Maga himbini a sare. I da hullen ko i ti remme hede. Inta xene, anti xene, ho, ho, nti dana. Xa, i xusa lemme ke tora, i da toxo sire ke lay Muhammad. I da anniya xa gana kiɲe xaranŋe sigira, i na sigi a xaranŋen ferenŋa fi sabilillahi wa rasulihi. Xa kite ga simme, i ti gara toxo ke be rayi kundu i xare mehe. Ma junubu ŋiya. Ado, i ga danga niya nan ti i na sigi ta xaranŋe ke. I gana ken xa dabari junubu ŋiya ba, al jawabu nati jabi ŋa, غفر الله لزوجتك. Alla gana yampa nga bu ɲaxare ke maxa. Ado su lew no kartu bu kam. Alla gana n xa baraji xeeri, anda hi xote bugu a ɲaxen kamma yere. Yaxare gana je jidi sere be halle harami lemme. Yigo ngana ille yaxare ŋuttu ken kamma. Baraji hange ɲigo da arna mbugo de. Anda hi xote bugu ke yaxare kamma. Sere xa be gana hi xote bugu sere kamma duna. Anda yimme ti laxara kota Alla wa hi xote bakkan kamma. Har nan di yaxaren kina da wara ken ŋa si hammiro xami surtout ramani xaɲa ay da sare kine ɲa halle. Kine da wara. Ara ko ɲiniya. A ko ɲiniya de bawa ga ɲa. Ara golli xore ɲa yere wa sani illandi. Anda silondi xadi an gana hi ke laba ɲina nan dalle mehe an darna xeyen. Amma an gana toxo sire ray. Basunte. An ga dan anniya gana xoro, an na sita xaranŋen fere. Basunte kuncu, li annahu min al ihsan. Ken na ho an ga siro kattiya, an da ho wa dabari a ga ma wajaba ŋa, an da dabari, junubun taŋa. Wa su'alu thamin ashara, tirindi tammundo segundin bay. Sire gana kara sasa da na buren to na bure haramunde. Ko durokun xalisi, walla dolo jonkon xalisi. A xe maxa dalle monna xeene ba. Min ta xeene. Al jawabu na tan na jaabi. Qad dhahaba al jumhur min ahli al ilmi. Tuwanon pankancu daga Hanafi ganko, Maliki ganko, Shafi'i ganko, Hanbali ganko, Ibn Taymiya ta xara ke ɲa ko nanti na buri haramunde, kallen lan taragana na ɲa halale. Sere gana wandi xallum payini ka hume kunkuru a kara. Kalle ke ra nta naburu ku ɲaana halala, i tusu i toxo harama ku ɲaani, i na naburu ku sagana hongo munga. Xandatini de, awa, hara ganay, hara ganay, a ga da xallu ɲa wutu, o kundatu, o ku sere ɲaana kara, a ra ke ya toxo, o yaana xene, ama ken da bay. A ga na xura nanti xa haba ma xa gida, walla yaxaru xa kina fati, a ga na ku kanu benu toxo, wandi xalisiru ɲaani, a ga na ro kanundi, xadi saga hongo munga. Harame ɲaani de, nanti i ga ɲa ke maxa i kara, a kara, a kalle ke ra nta ku ɲaana harame ke ɲaana halala, i tuwa do na ke ɲa. Jamhur na ke ya ko. Batu maxa di mba. Al Imamu Nawawi rahimahullahu, Riyadi Salihina ngume, a ti, sere ga na kara ga na nabure be toxo, nabure ke ga na ɲi nabure halale ɲa yi. Walla huren coronga nda to furen da ke nabure kita kam moxo, a ti tuwano ncu kahinanta daga i na ke nabure xe. Gelli ga na tu nanti nabure ke de halale ɲa ni xabari harame ŋa di, i sikka harame ke haqqen di, i na haqqe bogu nabure ke i na sadaxi, a ga harame ke haqqen bakka ma ga mpunay, i na kuten xe. Wasale. Nga he nani be konno, fiqhi ngumu ndi ga wuɲa ko kon sasa. Nanti nabure haramun de, sere ga na kara ga da toxo, a ra nta ɲaana nabure halale. Xay kunda ngidi ga me nga da bugu moxo be, kun pay do wandi xalle. A ga na wandi xalle ɲamara, a ga na kara. Amma riga ti o na saga hongu mungu. Xa ga na ɲi kibi kunda nga da ko xo duro kun xalisi, an ga du kembe di wandi xalle. Ken ken na yimme a xalle. Xalisi ke yimme a bononten ni a ga ma ɲa, walla doron xalisi. Yo ke kundu, wallahu a'lam. Wala ga ni na ke xe, i ga na la hina ke xe ne, a contrôle nden na hure ke a kamala gara koto. I ga na la hixa, i na yampaxe, i na su sadaxi, ku da na harayen bogi kitundi. Wa su'alu tasi asar. Kirindi tammundi ɲaani ke do kabundi. A ti an punu sino sikki ga killi mundi. I ga question ke ti jaabi ke mari. Hari a ko ti daga muhadara ke di Dakar. Masha Allah, la quwwata illa billah. I ga question, i ga ti sorona question nun ko. I ti question kellu muhadara ke noxo ɲa di. Hari sey kori question jaabe ŋalla. I ti sino sikki ga killi mundi. I kina ga kayiti kita gari. I kori kille ke tene ga kattay. Bon, masha Allah, la quwwata illa billah, duwawu mure. Al jawabu nati jabe ke heti kesi wo. Ke ni duwawu mundiye ɲa. An na famu. O duwa Alla ga nan no ye ɲa xa suda, an dan kina suda ngani. Wona illa ko no toujours nanti min ke si o ɲabe mugu. O di ken diga me konne ɲi. Jara yentay. Kesiyonu ku jaabini, an ga ma mugu su, jaabe ɲa ma kiɲaŋa. Kesiyonu ku diga noxonu hilleya, Muhammadu Sise banŋe, a do xaranbanta banŋe. Keta ke diga me na ko saraga yogonu marasa, xo nanta awa a ga ti le 3, on pagata a ci daga muhadara ke le 3 février. An ga na yanken dan kesi wolli tini gelli, ma di janvier no, amma jaabe mugu. Ça dépend, an da dangi kankara. Lawaɲani fatawa ke, mbayi fatawa kusu wutu, Mamadou Cissé ke numéro ke. Lawaɲini ni su wutu xaranbanta xalle. An ke ga dan kesi wolli ti ta, tawo an na tirinke. Insha Allahu jaabin ke ɲa ya. Gelli ho ga no ga nta mo no na ro sittindi su, o na jaabe ke saga dini kattanga ke mbatte su wadi. Imma o jaabe ma kiɲe, wa imma o da jaabi amma mugu. Xa kesu kamma, a ga o cengana dalala nga ma mugu, illa xeni kattiya. Watu waxani mba. Wa su'alu al ishruna, tende tampillandi mbayi. Na buru kubenu Faransi, Europe, o gi kapame, kesin xasinu ku, kurun kesinu ku. A ti ko ke ɲa famu. I na ti ho wala xalisi mbagandi, o na wara kontunŋa, fure ga na kara, o na dengi. Yogo na wara waɲana sine ke, ça dépend, yogo no sine ke, hurun kesi 80 euros. An na ɲi yogo na ɲi, a na ro kesi ke di sina bane, a na wasa kara Europe. Kesi na xalisi kine, kesi no yogo no 5300 euros, ina ke ɲa kini furen coro. An na ɲi sere yogo ro kesi di sina bane, a fati. Kesi nda 5300 kine. An na yogo hay kesi ntu ga na mpunu tambille sine. A na wasa kara maxa Afrique. Kesi nta hoho kinna soro. Est-ce que silamaxu nda ke moxo dengendi ko? Ke kitan na kam moxo na tan na jaabe. Ba su sunta ke. Ke na o sarti xanne ɲa o ga ra kamma. A na o sarti ɲa yi o ga dunge ta yi nanti furun kesi, o fana ke bagandi. An kara yere ba, an ma kara yere ba, har an ga ma kara Faransi, an ce rawa kalla Faransi. Ma famo, fonte ke de. A do pari ken da bana, yaxarun ga tini kitte, walla tu, mari yaxare be ga na kara, i ga xalle bagandini ya, i ga saganay. Kesinu ku taxu ke xanne ya kamma, ho hona ke haqqe ya bagandini, o na ro kesindi, sere be ga na kara, kesin na furen biyen kutu, a do sere bane walla soro hilini ka hay, sere ga ma kara, o na xalisinu lo debe mun na hankuttendi. Ho honta ke, silamaxu nta ho honta ke. Parce que o ro a kamma, o ra xanne maxa, o dunge ta ye geli geli lo haqqati. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياتيكم العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arsala kama tusuro wa hinna hurun jalle ke babun ma ke ɲa ya. Babu ma yuf'alu bil muhtalam. Lenki hijibe ke a faga munda illo furenŋe garinde ma wanyani. Na huren waxari fayda be gayi, minha ikramul malakayni. Malaikanu ku daron nenga kapay. Malaikanu benu, nanti malaikanu daron nenta. Malaikanu benu ga arna tirindi kummendi ma fillo ahe. Munkiru do wanna kini. Ado mexe maxa daga kuɲi. Ado kamanda kengor malaika ho time sugo torno ayani ga torno. Awa kayini, wurenŋa garinde, fayda tana be gayi gadi, kudo, o na tunanti Allah, a do darowa o biranton do hure. Mamo daro. O bira, a ga dabanu kori gana kara, o be gani hitta. Na je pa Allah ma dunge xo sere sere na ɲa kundu. Awa kahini gadi, masha Allah, wala quwwata. Awa kahini gadi, hurenŋa garinde, fayda tana be gayi, a ga ko a ga da koyanga nanti sere. An da an kamanen ga na i gemme, an paten cennen ga ni moxo be, an xawan condo men xa senne na ni kundu. An kaman nan duro xoto, o ro kallen billa ga jofenanga, an condo me ke sennen nan ni, filla kappe maxa ɲa di, bidi an maxa ɲa di, kortan xibare maxa ɲa di, hasidaxu maxa ɲa di, dabarinde maxa ɲa di, a na ni an ga na kama ga na fati, ga na waxarini, i ma hatella ga na senondi ba, a sendo me ke xa sennen na kiɲa Allah. Kazalika fayda be ga baraje ɲa, sere be ga na hure la ga na waxari, surtout i ga konno, be na hure waxari, a ga na lebu ŋaray, a ga na kuru, a ga ma ko, Allah yan pana kam, a kama maxa tannaxate, tannaxate ta. Ya no tannaxate junubu, Allah yan pana maxa. Amma ri furu waxari ndana, a maxa wana ɲa ko journaliste. Sere be ga toxo ho gancinta. Xa ga na hure waxari, xa ga na tagumance sire ŋa ray. Allah ken kono, o ko anda kari waxari. Anda sima xen kama. Sexa mani me yaxe. A xusa giya ke xusa Allah noro ade. Allah ke kono. Xa ga na daga ni giya ŋa na hina wala moxo tana. Ba konko, an kuruni. Yo, a tanda wala utunde. وليس حد. Haqqira kutunde ma ɲa في غسل الميت. Kuren ŋa xarindan. ولكن. Xa ma sanu ŋa ينقى. I na raga na xurandi. Haga tanda hina. Wankinde moxo, a ga na ho wana be ko. A ti hure ke waxarinde n jaate haqqe mara i tuwaxu. Nan toxo a na hure wankini ta sikko, ma ta karago, haqqe mara. Peut-être, saraha na be nke saraha be nke wure yere. A ta waɲini, hadise be ga ri Bukhari, a ra ke kite boguno ɲa. Annabi la ɲaxare nga fati, matuma Zainabu wani ba. Na famun, i ga ɲa waxarini, sallallahu alaihi wasallam. Annabi a taxuno, i xobendi, komben no, yaxarun ŋa waxarini. A ti yaxaru kuda, a da waxari ta sikko, walla ta karago, walla hobe gam puru kenŋa, gelli xa ga na wari nanti hari sama xura. Donc, Allah faranda haqqe ko yere ba. Wala tama haqqe ko. Dalle ke hamma xayran gulle. Fiqhi ngumu ku ga diga su konno. Ma wutu jiban. Qur'ana, hadise, usul fiqhin qaida. Iyo, xa kantan na raga na xurandi, man gana no, ويغسل walla ويغسل. ويغسل. I na hure wanki witra joni kallu jayi bila niyyati, a ga he anniyande. An ga ne hure waxarni, a ga nta anniyan. A ga na waxarni ata. Iyo, a ga ti joni. Maxa daga ti, ma ke ɲa mari tahana ke, ken panday. A ga ti joni gadi. Ama ken pako de. Kon ndi xawa joni. Joni, gunde yogo a na sariya maxa joni ndi de. Joni na lingi sariya ke da si. Allah meni joni, bo Allah ni bane. Ma famo. Safu inda watiri, joni be. Kuturo njalle, joni be. Hure ŋaxari ne, a ɲaana joni. Kasankandi, a ɲaana joni. Sere ga na daga wanki, a ga na daga joxini, jiganta maxa a ga surene, solle muku, a ɲaana joni. A ga na hure waxari, a ɲa بماء. Ti jinŋa وسدر, a do fadere, sayiba kebe ga yere, ɲogomenŋa. Matuma kembere mina hiyu ɲa, annabi jabi, اغسلوه بماء وسدر. Annabi jabi, xa da waxari ti ji, a do fa, ya kono fadere, a na hiya wasu ɲa katana bakka fure, mpatenŋa. Ho gani hu ɲuro hitananu, a ni bakka fatenŋa. Gasi ma i gwana i. I ga li fadere ganta kama, wana sabune mutu. ويجعل كافورا. Walla ويجعل ɲa, xoten basi. Walla ويجعل. Kafura, kafuru, walla kafura. Kafuru. Aha, kenya. Ani kibri ga dananya, dananya, babu ni majhulin. Njagal ga ɲa kafuran, kenga ni son qawatinya, ويجعل. ويجعل كافور, i na kafuru lo في الأخيرة. Yankili tala garake. Yalla gane ke daga mun gana waxari tanu karagiya. Naxato ke su sabune ji. Hon xawa ho hana, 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 hana ɲimme hina. Waxarndi fana, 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 kenke xana jike jox, jox, jox hayat. Ko be sobe su ga i na boga, amare ga ti na bogu, ji xa ga cun. Xana ɲini, a na ɲi, yogonu sobe mbugiya. Yogonu lalo, yogonu futti, yogonu time, pour yanki baraji be ga yi. Allah mi ana haqqen, wala Allah gana godu la wadanga. Ji hana ke ga na jox bakka ya na sobe ke bogay. Kembere gana ragandi, kembere gana sabune mutu, gana ray, gana illa salankunu. Keta a gana hayini a ga gura, ta hillo a ga gura sikkandi gana salanku. Xa gana ɲi xempene tabe yi, a gana kafura kerno ge. Ndi xawa kafuran. Awa soro maxa ganni, an gana harro, an gana kello hari, an ga ganden noxonde, a time linge. A jura, xana juri, xana joxodo jikey, a na fure ke timen dalla lingonde. Yo. وتستر عورته, i na lawra laga na suturi. Hure ke nda waxarni, xa maxa haybe mbugay pew. Xa da ira mun to kamma. Xa na xa kitelo ira mo kure. Ay ga ko ke yaxare ga na yaxaraxu. Xa na raga na raga na waxari na gangutu na rankite. Xabre xallu jabe nanti وله الإفضاء إن اضطر له. A raga n kati a seraxu ke yimme. Fure ke lebu a haybe. A lawra a raga n katay. A ga na tunantina ga ke toxo kitenŋa so anta xurana. A na gamba gan a raga n katay. Xa problème ngena minna ta maxa ya me ke a bugay pew. Kirsun ɲi kise go konno gella ga na saha. Nanti Imamuna Maliki kiyenŋa, rahimahullah, yaxare go am fati. I ga ɲa waxarni geta, awa keta, waxarindano ku, banen kusati, ha, kome ken da Allah hirni. Ke yaxare ken da hoɲa jeni yendi ko, a ga do furege. Kimbire, i faga waxarni, i ta kitte mali huregi. A kitten kori bakka. Na fina fa, na fina fa kitten kori bakka. I da modunun ki. Korona kitten kutu. Kuna huren buru. Fure ke maxa daga moto maxa yere. I ti biranten xa na birante kitten kutu, a ma fayi. Awa, korona ɲa kamma, korona hati fure ke hate ke ya nenu. A kitten ŋa mal noxu be ha, o na nenu bakay. I ti annabi ti muminin birante, a daronte, a kara halla birante. Bo i ti xama xame tampindi. A da haren ŋa ra xara moxo Maliki. I da haren ŋa ra xara Maliki, ke me ra tugun daga bugu ra konan. I ti ke xibaare ya ɲa, ku wa ɲi ke yaxare waxarini. Yaxare wara ke ko a kitten mali hure. Maliki ti a na xo, a da xajahiya. Ama xajahiya kun. A haga da jiyeni ya ɲa ko. A ti sariya laxe. An ga na ti sere jiyeni, dalle ga nda maxa, o nan katta mani me. 30 jane, a sindaga kadu 30 jane. I ga ra kaju 30, i ga konti 30 jane nga timmene, a kitten bagu hure. I daga waxari, i daga buru. Hure, i ta ɲagunu hari birante. Amma ri biranta, o ga na biranta xo noxondi, i gondo yaxare, o lawranta bana. I go lawre na ti sumpon no wurungon na ma kundu he. Xa kallen ga na ɲa, i go ma yaxare, gellin kolla, kasange gellin kolla ma tanu. I ga konno gadi hure, sere be ga hure waxarini, a wa kamantu. Yati, wa tasturu awratuhu wujuban, ma ken tanke maxa. Wujuban, ma ken ɲa he. Ken taxa kun maxa. A na lawran laga, a lawran, a na raga, a na muxundi, annabi jaabi, annabi jaabi a yida, la tanzuru ila faqdi hayyin wala mayyit ali. Maxa birante toge wari walla hure. Wala tuqallamu adafiruhu. Inta huren cogoɲon kuttu, wala yuhallaqu sha'ruhu. Inta yinten xa sini, o ga na hure waxarni, o nta sigeɲe kuttu, o nta sinqe sini, o nta yinte sini, qallu jabi wa dumma ma'ahu in fu'ila. Gelli ga na kunda bari su, o fay kappa kasanke ke ayi xati. A ga na hure ŋa na fati, a ga na, a ga sigoɲon kutu. Xa maxa dagi dura murde, xa xo sikkahu kasanke ke noxo ɲa. A wo sire ɲi me xa maxa, a xa maxa i kutu yimme. Wa ya'suru batnuhu, wa yu'saru batnuhu. I na huren noxon laga, i na xaya. Na xaya. A ga na fati batte be, xa billa ga waxarni. Noxo ke na xaya, xo na noxo ke tigi ma yanqana. Xa na tigi yanqana. A ga na ɲi sobe ga no, a na bogu. A sarani na hon xaya. Wa anzalna min al-mu'sirati, Qur'ana. Ken ko aya ha maxar ko. Ken ni Cheikh ŋa ti wa anzalna o yanqandi min al-mu'sirati, bakka tabulli xayan donga. Tabulle ke jingane yerni, an na simana ko malakanu kuni xamma, ko an ga na i kombon xawo. Ke asara, xana xallu ken ko daga ti, wala yaljamuhu asiruhu, ma har dalla. Ke koy dangente. Ke asiru be ga no ya hamma ga. Kuren no ko i na xayana, i na mullin tigi, i na mullin tigi. Sobe be ga no a na bogu. Asiran. Ey, xayan ne raqiqa, ama rafiqa ɲan. Rafiqa, a hinnante. Noxo ke xa na noxo ke mullin tigi. Mbire ke ta xa na bora bakka ka fatira, xa na noxo ke mullin tigi. Xa na mullin tigi ma galle. Wa in wuddi'a. Gelli ga na hurella ga na ragandi wudu as-salati. Ko sallen calli jimmoxon ŋa fa hasanun. Ken ciren xa ga na waxarini. Ili xa ga na ko sa ragandi. Fontey. Xa da ji hana ɲaana sobe ke su bogay. Après xa da ragandi. Ho honday, bo annabi ga ti, ibda'na bi mayaminiha, wa mawadi'il wudu'i minha, a da ɲaxare ŋa fati. Xa joppete a kara tewu, a da salli jincu hunu. Hur yanqiyen do, jaraba yanqiyen juna moxo bane kotiya. Wala ma ko na xa da yere. Wala kembere ke ta furi waxari, xa jaraba wanqiya ga na lay, sere be ga na lay, manta do, salli jin kapameya. Furi waxari nen xani ke moxo bane. Walaysa bi wajibin, xa ga nta kuna wajibi hede, xa ga ne hure waxarni. Nanti ma xa na ragandi, wajibi he. Wa yuqallabu. I wa huren lagana i na yilla li jambihi, i karanda fil ghusli, wanqiyen noxondi ahsan, ke ɲan xawa. Manati ke ɲa siran. I ga ne hure waxarini, a ga na karate ke yanqi. Xa na me dema, xa na saxundi kara nogen kamma. Xa na me dema, fofo nday. Wa in ujlisa. Gelli ga na huren lagana taxundi, manano ŋani. Fa dhalika hasanu. Wa fa dhalika wasi'un. Ken xa wara gana. Ilo xa gana me de mana taxundi. Xa na kudo xa na katu sene xodo ke. Xa na taxundi, a xa na me de ma. A sirandi buru. Wala ba'sa. Ali basun ta bi ghasli ahadi zawjayni. Yaxallemon pilli wanqinden ŋa sahibahu. I kapallemma. Yaxallemon pilli bane ga na fati bane na bane man. Xabar kallu jabi in sahha nikahu. Gelle yaxun, a ga ta genni problème jireɲa. A ga na hoho kota kem, a kem bagati karatana. Ti gelli yaxun ga saha. Yaxun ga ma saha so, ndaraga na waxa, ba ya qet. Yaxun ga ma saha ga maxa kara. Yaxun da baka. A ke an daga na waxari. Sayyidina Ammar hari Aisha tu me. Ani misi siri, i ga natu, i da annabi waxari. Sere gundu suntanga, sere suntan gundon to an daga noxonga, nan kagu ɲaxaren ba. Na ko dum. An kagu ɲaxaren xa ke moxo bane gundu, sere sunta gundo suna ba. Imne go, ba tarle ko, baranji. Eda la hon, ega masala, ti ga yankini, kasi mi ti ga yankini joxendi. Ado kagu ɲaxare ɲalli, a hajunga jampe, na jampe ŋutu joxe ke. Kembiri kine ke do, yanke ngame. Tiga di kine ke li wutu, ya yanke na li wutu. Ta ko si ya wala ga magu, iti e. Hada ya ko to ximani. E ho are a ku bagandi. Ayo. Anga du. Ya kan mo billi. A kan mo kube. O ho ga ke bane woto. Min ghayri daruratin, man dora ga heti. Wa in kana dhu, an gana. Wal mar'atu, ay, ati yaxare. Yaxare, masha Allah, wala quwwata illa billah. Yaxare ngana fati keta, ma kenya. Wal mar'atu, yaxare, ahmana no. Tamutu. A ga fatini. Yaxare nga fatini, ay, fi safari. Sahariyen noxondi la nisaa ma'aha. Yaxare ganta kappay wala mahram. Du mahrami gantanu min arrijali. Gelli gonga falu yummim. Falu yummim rajulun. Igona tamamindi wajhaha. A yaxo nga wa kaffayha. A da degero. Yaxare gana fadi sasa soro maxa gullini sasa. Kenyani yaxare nan tere. A na do kine maraga, a do juma harami maraga, hiski ɲan. Kalle ŋa do batte. Yaxare gana kunguru yugu ɲamana ga, juma harami ndano. Yaxarun tano raga, walla yaxare men dano lew. O faga tamamindi ni an. Keta yugo yugo na re keta kenna tamamindi. Wona salla, wona kasanka, wona sa, o maxa to na bora, na waxari. Antarga. Walaw kana al mayyitu. Hure ke ga galli ga ɲa rajulan. A ga ɲa sere ɲa yummimu nisa'u ma yammama ɲa. Yammama nisa'u. Yaxarun na tammamindi wajhahu. A giya wa yadayhi. A da kittum pille ila al mirfiqayni. Katta sege ɲan tombon pille. A ga ko yaxaren xa gana kara. Iyo, igo ngana kara. Yaxarun xa naxa. Igo tanan dano. Yaxaren dana juma harami gani, i maxa bora, nan di waraga nana wanka. I na tammamindi. Anda famu, in lam yakun ma'ahunna rajulun, igo ganta kappay, yughassiluhu, a ga waxarini, wala mura'atun, a do yaxare gantano min maharimihi, gella juma harami, igo ntano ra a ga waxarini, yaxare tanan dano a juma harami gani, yaxarin duru, kun xani yaxarin ŋandu ɲayi, I maxa lekke nanti wa waxarini de. I na yigo giri, ken na raga ana hoy. Ɲamana xanke ɲa, wastahabbu ke, girna no ɲa. Fa in kanat imra'atun, gelli yaxare ga na ɲi no min maharimihi, gella juma harami ŋa ghassalathu, a na wanqi wa satarat awratuhu, a lawra na mugundi. Yigo ŋa na kara yaxarun naxa, yaxare wa na juma harami. A gida ɲaxarin saxe haɓe, a gida ɲaxa daga haɓe, ma daga saxe, ken na waxari. Wa in kana, kunni, wa in kana zu maharami, gelli maharami ga na ɲa ma'al mayyitati, ka hini yaxarin pure ke xay ghassalaha, a na wanqi min fawqi thawbin, iramen kamma yasturu jami'a jasadiha, a na faten cu mugundi, yaxare ɲa ga na karo maxa. Yaxare ɲan karo maxa. An doroŋindi ba? Yigo wano a juma harami ɲani. O na ti yigo ke na waxari. Xamera me ɲa buruna su gella yin golla mata. An doroŋani. Xa. Yigo ɲa ga na, ken yaxare ɲan kara. Yigo ɲa ga na kara wona xa. Arna lato. Yaxare wano ken na juma haramin ŋa. Awa yaxarin durun naxa. Yigo ɲan kara yaxarin durun naxa. Yaxare yigo wano a juma harami. Ken na wanqini a daga na bora. A ga nta lawra sumpon do xurungo naxa, a na kun toxo moxon. Batu ma xara fam. Différence be gi naxa kunduwa. A daga yigo, a juma harami, yaxare, a na waxari, yaxare ga ntano. Xa na su suturini a lew. A daga yigon xada, a juma harami yaxare, yaxare ga ntano, a na waxari, a ga na kara, xa, min tage diga mane ke. Wala, wala. Ken man xane ke, a na ɲana gammo. Lawra ke a suturuni, amma ga tina ina suturu. To ya. Awa bo na. Ko waxari ndegi. Buru fo nde. Ara borna, a ga na waxari. وليس حد, haqira kutunte ma ɲa, في غسل الميت, furen ŋaxarinden ne, ولكن, xa masanun ŋa, ينقى, i na huren cenundi, ويغسل, i na huren ɲanqi, وترا, joni ɲani de. بماء, i na yanqi ti jin ŋa, وسدر, a do faderen ŋa, ويجعل كافور, i na kafuran lo, في الأخيرة, wanqi lagaren noxon di, وتستر عورته, i na lawran jusure, ولا تقلم أظافره, i nta huren cogoɲon kuttu, ولا يحلق شعره, i nta yinden xa sini bakay. ويعصر بطنه, i na huren noxon xaya, عصرا, xayandinde ya, رفيقا, a hinnan degani. وإن وضع, yelli ga na huren lagandi, وضوء الصلاة, ko salli jillage moxon ŋa, فحسن, ken jiren ni buru. وليس بواجب, a bari wajibi hede. ويقلب, i na huren ɲillan kupa, لجنبه, kati karabanen ŋa, في الغسل, wanqinden noxon di, أحسن, ken jiren ni buru. وإن أجلس, yelli ga na huren taxundi, فذلك, an da ken xa wari de, واسع, ken ŋa dagana. ولا بأس, a ti alibasun nta, بغسل أحد الزوجين, yaxallen pili bane be wanqinden ŋa, صاحبه, i kapallen ma ŋa, من غير ضرورة, hari man tora gandano. والمرأة, yaxaren xa ga na ɲi, تموت, a ga kalla, في السفر, sahariyen noxon di, لا نساء, yaxaru tana su ga nta, معها, ga hini yaxare ke ya, ولا محرم, du maharami xa ga nta no ŋa, من الرجال, gelli yigon ŋa, فليمم رجل, yugo na tammamindi, وجهها, a yaxon pakken bane, وكفيها, a da degero. A xa surunga tammamiyen do wala gara yere. E majhabi ke tammamiye. Sige ɲan tombe doro, e doro gono bi maron. Kamari ran ko ni maron. Ko yaxare mbure ɲa haga kara. Seren tano ga waxarni yaxare, juma haramin tano. O haye go axira na tammamin, a na yaxo ku haqqen bane tammamin, a da degero ku, amma xa doro ken mogu. A karangaro go ku ŋa, a kitin xannun ŋa. ولو كان الميت, kuren ga liga ɲa, رجلا, yigo ɲa ga liga n kara, يمم النساء, يمم النساء, yaxarun xa na tammamindi, وجهه, a yaxon pakken ŋa, ويديه, a da kittun pilli, إلى المرفقين, katta sege ɲan tommon. إن لم يكن معهن رجل, yigo ga nta kafiya, يغسله, a ra ga waxarini, ولا امرأة, yaxare xa ga nta kafiya, من محارمه, gella maharamin ŋa. فإن كانت امرأة, gelli yaxare ga na ɲi no ŋa, من محارمه, gella ju maharamin ŋa, غسلته, yaxare ke na wanqi, سترت عورته, a na lawran muxundi. وإن كان ذو محرم, gelli ju maharami ga na ɲa, مع الميتة, kayri yaxarin puren ŋa, غسلها, a na wanqi, من فوق ثوب, a na wanqi ramen kamma, يستر جسدها, a na faten ju muxundini ya. Bismillah. Bismillah. والمفقود عنه. ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. Xaranmoxo Jaabi rahimahullah, والمفقود, sere joronte, joroye. Ko sere ga na joro, fullu nati a lutte. والمفقود, sere be ga na joro ga nta raxetu. O nta raxetu lew, ko ke jinkille sasa, sere ngira xay. Yogo na ta kara, yogo na ta ma kara. A bo kun, a ro kun. Moxo su kor tuyini gollen. يضرب له أجل 40 سنين. I na sino 40 deleya katta da. من يوم, a na wutu kota ɲa yi, ترفع ذلك. Yaxaren ga daga xibaren ko, tunga ɲigo na kota. Hari yigo, a ma ti ma fuxuru ga na dallo ga na kora moxo tunu, kuno yaxun nan bogu. I daga na dele ɲa kinni yaxare ke nan tan daga taxo sino 40. Dele ken ta wutu yigo ke daga kota de. Dele ke na wutu, a ga da xibaren kiɲa kitana ŋa kota be. I na katara. Qallu jabi wa daribu li wahidatin, daribu li baqiyatihin. Yaxaru 40 ya ga na sasa ga kine ke maxa. A joro, walla ma yaxaru sikki. Yaxari mbane nan daga porte plainte na ba tunga ɲigo mbange, a ga na dele n katara. Kutu kusu harno kende la di ke. Adu magana a fam. Yo, i na dele n katara. وينتهي الكشف, jagandunga kiɲa kempa ŋa عنه, baka xibare. Ko da jaga moxo moxo, a rajon kano, numéro nun can, nan kali heme. Ayi. Sere su ga kiɲe, sere su ma sira wari. Kasu 40 ga na timme, ma 40. Sira ya timme keta, ثم تعتد, ken palle. Sino 40 ga na timme, yaxare ke na iddan dabari كعدة الميت, xo hurenŋi dan moxo. Na ga su 40 taxu. A da bito 10. An ta parane ken noxo di. Aha, ɲana wo sere be kina ga fatu. Na famu are. ثم تتزوج. Ken palle yaxare ke na ri yaxi إن شاءت, an da linŋa da. Ga da linŋa da ken ga na yaxi. Igun na mundu. I na ro ta. Ke yaxu hana ken ke, ken ke bala. Yo, gella ga na ɲa kundu. Kine ke ga na ri a ga na ɲi kina hillandi ŋa ro tayi. C'est fini, kine hana ke لا كلام له. Digamen ta xa. Xa yaxaren ga na hinci kanta mugu nanti kina kara, a be kitan jaxa yaxa sen ga ma paw. A ken daga iddan. A buga iddan ŋa yego tigari ken da raga ngola. Ken noxo di kina bane le qallu jabi فلا تفوت بدخول الثاني. Hara ga ne hillandi ŋa ro tayi. I tini an bakka to i go ɲaxen caga. Ke ga na ɲaana i fankiɲe kitana ɲa, kitana kita laga, a na kiti. Voilà. Yalla ga na ɲa ga na daga ri ken noxo di, sere ma mundu su, kina hana ɲa fon, a ni yaqqe mutu. Xo ke jinkille, ke men ni ɲaana, demane go, a suwalu ngoro, ro jabi, ga hini fatawa no ko. Ɗum na daga jinkille ke seren tamo, i ko ramo ko tun. Ita Fatiya toxo jinkillen, a yaqqen taxo idda ŋa duguta. Idda ɲeme a xoxonen da yaxare ke wutu. Hi halle, hi halle kota bane, maxa banxoren di sakil. Nanti xa salamu aleykum. Iti minna nge ati yere nge ɲani. Porno ma. Aya hori de. Aya keɲan de. Igu bana igo jiri kenna hayre ɲa an ko hanu. Andi ko humi. Allah kiti kundu. Idame de me ɲana debe yego kina ana ke gari bana igati bana ke na wara. Tati kidani hakke to. Ike da debe. Ko xoyran da xawal. Sapa. Ay, ana wutuwa. Parce que a jo yaxu kiya bagandini kitana ma sana bagandi. Sedana xoten day. Nan tita, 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 ti. I boto ɲa ɲole de, i gonu wurwani de. Ke gana ke tanya sakka hinya ga siran kamma. ولا يورث ماله, intana burenken xene jawoyedi. حتى يأتي عليه من الزمان. Ma wucce gana dangay birebe ma wucce be لا يئيس. O ga tunan taran daga birene إلى مثله katta ke wucce menga. Yaxare ke yaxunta bakka ba, a ke ɲa ko a na yaxi. Ma fuguyu na buruga maxa, o ni pakini hongarani, o nti xene. Ma, wucce gana daga birebe, o ga tunanti a. Lenki ntaxa ke ga ɲini birene, ma jahabi ke taliba xoro, xara maliki taliba xoro, i gonti ke ŋucceni 80 sine. I gonti ke ŋucceni 70 sine. Xaran Abdul Wahabu a ken da ke a ko. Na famu wani. ولا تخطب المرأة, inta yaxare murunu في عدتها, iddan noxondi. A ɲa kinan kalle idda ba. A ɲa ware idda ba. A ɲa ware sagante idda ba. A ɲa ware be kaccen kutiya pati. Sere maxa yaxare mundo iddan. Yaxare mparamparo yogoni wari yaxu ngana bogu. Sere bigi murunu iddan noxondi. A di o lanti wut. A kabante ɲa. Sere maxa yaxare mundo iddan noxondi. Parce que a ganani, hara ganani, wara i lagare ɲa ganani, a idda noxo ɲa di hina. Ma kundu heti. Sehe ke mara gana daga ni, wara i lagare heti. Sehe mari gada gana daga ɲa kinan kalle idda. Allah dari, ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. ولا بأس, A libasun ta bi ta'ridi, ti gorindi seho. Yaxaren ni kine ga na hate. Gorindi seho. Maxa mundi idda ke ga gorindi seho. Na digamu ka diga be a ga tu go nanti xallu jabi ka raghibin fik. Kan nanti a, o go a junga ga mundu. Kan ke maxa xallu lange. Ke ke beti gorindi sehe. Ke ke anda xollo gar. Ma ke beti. Wala, Allah asinte, jaga Allah ko be ngate maxa, ma tongo. Allahu akbar. A gemme, ale bonu kubira do, o na ke, a su gemme, inshallah. Allah gore yani. Yo, kudi be nuta. Wala, letar nu ngari ta. Anke lo yo Faransi, hari 10 euro, amma ga ya kaman. Anda mugu nan diki nem fata, an jage mandan ngalla. An baga da mundu akon, andu gutu. Yo, kuwa se morunde. Ay golu xalle nan to waxale na xay. Age maxa wa. Da dule ma tongoni ma gare ga xarle ma. Ti yaxare wani kine nga fati so soro nga wuni. Awa. O do woni woni xaruno. Imma mboye daga an kumba daga. Yo ga dag binte yaxare ke ta. Yo to waxale na xay. Aga do waxale na xay. Yaxare xaru wati. Ida jaba. Ati, iti arana, xori jam, serna ke ku ye no, na ti ga ma jabi, kano ma daga ti daga nu ɲangini. Ke ani ga gara ke jabi, i konte no wuyan. Andarga. Wa man nakaha bikra, sere be ga na xuso yaxi, falahu, a daga dangani an yuqima indaha. An ɲa xuso ke bange sab'a, bito ɲeri. Ana xuso halla. Hari yaxi pana gana ma yandi gamma. Anda xuso halla, anda kahay. Koye bito ɲeri. Ana ke ɲana mbange, ani kota nda do kota kuttun naxa. Annabi na ke ɲa kise ga annabi kamma. Xa soni ngara, a gana bu, koye ke nda timme mi ga toxa yaxare bana ke da, anna mani me kappo ma, ila ha jarabine. Ken da munda ke li mehna. Xoro maxa me jarabe. A ga hay hilin ho kappi maxa, i da bidu si ka haxa maxa, i da koye ka haxa maxa, ana lingu he. Duna sa'iri nisa'ihi, ani ko tanta a yaxarin kuttunda. Wa fi sayyibi, yaxarin xoore ɲa ga na ɲi, salasati ayyami, bito sikki a na ke ɲa ɲaana banŋe, ani ko tanta a do yaxarin kuttunda, a ga na yaxarin xoore ɲa yaxi, a ga ro tayi, yaxarin bananu ɲa maxa, bito sikki a na kuncu wini, yaxarin xoore ke a banŋe, ani ko tanta a do kuttunda, ken bire ke ta, a na continue do, wuru taxande ŋa, a na tolonŋe naxa, xuso ɲa ga na ni, a ga na xuso ŋutu, yaxarin pilani ma sikkandi, yaxarin kuttu ku, koye ke noxo, ko tanti maxa. I na toxo kiyama demi i gumpiya, a na demi, a na xide bogay, yaxarin pana, xuso ŋa na i koye, yaxarin xoore bito, xallo jaabi gelli, yaxarin xooren xa ga na tanni ɲa koye, a ti wala tu jaabu, o maxa hara jaabi, o noxo haju. Wala yujma'u, i nta kahumandini baynal ukhtayni, axi yaxarun pilli me naxa ni fi milkil yamini, kitte mara yedi fil wati'i murunden di. Komo yaxaru hilli, an ni wutu, an ɲa honi suwa. Seren na komo yaxaru hilli wutu, saxe habe, walla i wa habe. A na ti yinca xudi suwa, ay. A ga saxuro bane ŋa su, a na bane ke ŋalla. A ra wi su gardene, i su na goliɲa da, fofo ntay. Xa nan caxudi suyi, yaxu an ta ragan. Tumbari yaxaraxun kara an ta ragan. Fa in sha'a, an dali ŋa da, wati al ukhra, a na riya. A na bane mundu, fal yuharrimu alayhi farjal ula, a na bane ken kane haramu du maxa. Anda sa, bi bay'in, a na bugu du maxa ti man ti xobe gagande, a na gaga. Yilli suna ya komoy, a saxu do bane ŋa. A na bane gaga. A na gaga, a kiɲe do balla gama de matta, a ra ta walla yaxet. Aw kitabatin, walla mukatiban naxu, na ti kata kelli, sa xasro hili sa xe hat. Ɲa kuma yaxaru na xa suwa. Allah ra ɲa njofe ke ban. Hasa ke, la hanna ɲa horenga. Here ɲa miliyo an na riti. A ga na ɲa horenga bane, a ɲeme ma ke het. Aw itiqin, walla horonde. A na ti wacca ke ndam, ɲam pamma ga ndam poraw. Ay, wa shibuhihi, a do ken xawara mimma, gelli hinu benu hi, tahrumu. Yaxare ke da ga haramini, bihi, ti kumpinu. Wa man watiya amata, sere be ga na tumbari yaxare mundu, bi milkin, ti kitte mare, bi milki wure ne yaxu he. A da xobo ta ga sakka da yaxun tira, xobo tumbari yaxare ke moxo na me daga nan na saxu da yi, wuru taxanden ta do a ɲaxaren kutunna. Sere be ga na tumbari mundu, ndaro na mundu xo yaxare mundu ye, xo na njofo tiga xu se kan, bar mana fa. Murundi bana ke ga na tine, o man khataba. Xa o ma wati, al wati woni murunde ɲa, xo sakalle ma o ko. O ma wati amatan, sere be ga na saxudi tumbari yaxare, bi milkin, ti mare, lam tahilla lahu ummuhu. Ama an ta ragana la. An ta ragana, an jaxuda ma. Hurrimat alaykum ummahatukum. Haraga na ga yanqa yaxun babu ɲa di, ala ke sumba. Wala bunatuha, Tumbari yaxare kele ɲaxaren taragana da. Wa tahrumu, ke tumbari yaxare wa haramini ala abaihi, ɲigo habanu maxa, wa abnaihi, a dare ɲigum maxa, ka tahrimin nikahi, xo yaxum paramundi moxo. A da famo, a ga na saxuro tumbari yaxaren batten ŋa. Ken tumbari yaxare ma yaxunum parama maxa, ale ɲaxarum parama maxa, a ken xadire mu kadalika. Wa talaqu, warande, biyadil abdi, a na ti komen kitten ɲa. Warande, a na ti komen kitten ɲa. Awa, masha Allah, wala quwwata illa billahi. O da xoranda halle, komen lawa yaxini ba, a kama ɲugo ma duŋe. Anta yaxini. Xa ga hata ga yaxi, warande genne a kitte. A ra wa yaxare ke walla, kama ɲugon cagonta. Nanti ɲa kome na ŋa ɲaxe ŋara, ayi, tongun ta maxa. Annabi jaabi, ya ayyuhan nasu, soro, ma balu ahadukum, mani ga sabun jigi, yuzawwiju abdahu amatahu. Mani ga ni gadu yogonu, a ni komo yaxare ɲaxindi komo yigo, sage a na xawi nanti na yaxun bagandi, innama talaqu liman akhadha bis-saqi. Wareyen na sere ɲa kitten di, be ga yaxaren karankare laga. Awrani xo yaxaren kina. Kome, a ra nta yaxini, ma kina nan duŋe, kama ɲigo nan duŋe, xa ga hata ga yaxi, a banan kata wala. Wala talaqa, wareyen ta sahana li sabiyyi lendugunde de. Lemine ga na yaxi hane, a na a da yaxen ŋulu sino 10 do sikko à peu près. Ken ga na sila yaxare ŋara, o nta wutu. Wona wuli ɲa tirindini. An ta sahana. Wal mumallakatu, dumarandi yaxare. Wal mukhayyara, a do sugandi yaxare. Lahuma, a da gi hiji dangani an yaqidiya, in kiti tu hoyi sasa kundu. Ma damata fil majlisi, ni toxo ken ta xuray. Dumare yaxaren ni kandiya. Yigo ŋa na ti yaxen dangani. Ndampinu maranda ɲimme. Ndorongandi. Ndampinu maranda ɲimme. Walla, aha, sasa ke, ndallan cuganden, yaxu ke toxen da toxin maraxu, ndallan cuganden. Ku yaxori fo kin jabindi ken batte diya. A na ta ga ɲa kundu. An ga di mpinu marandi ɲimme. Enda yaxun bagandi. Ntaxa mun nga toxa maxa. Aha, an ga di mpinu marandi ɲimme. Lahandi ŋara taban. Kurandin cigirantu, xanan cigirantu. Wal mukhayyara, an ga na ta ɲaxen da ndallan cuganden di. Droit ŋa maxa nti, sasa ken dan cugandi. Walla min ni ɲimme sugandi. Xa i fana ko taxura ke. Xa ga ti ndamugu. A daga kandi, c'est fini. A xenxen. Yo, nga daga mene, ni maxille, an ga ɲa maxille, ku haminta kendi, diga men ta xamba. Abono. Ken ga tanda, wal mumallakatu. Yaxare be kine nga da hinu maranday. Wal mukhayyara, ma ga doro i suganden di, lahuma. A da gi hiji dangani an yaqidiya, in kiti tu hoyi. Ma damata fil majlisi, ni toxo ken ta xurano xondi. Xallu jabi gella ga na ti i di kina sugandi, i da yaxun toxen ɲa sugandi. Hi hallati ay, ndi ɲimme sugandi, xallu jabi fali awwal. Digan bana be gara ko, wala kiten kini kenya. Walahu, a daga kine dangani, an ɲuna karali mumallakata, dumare yaxare ke a na kuta. Khasatan a bane. Fima, hondi, fawqa alwahidati, a ga wara i banen kamma. A ga ti yaxaren na ŋa ɲi nan binu maranda ɲimme. Wo ma tanda ke ɲa toxonni al mumallakata. A ko seta ga ɲa kundu, nda wareyu, lahandi ŋa wareyu hilli. A daga kinne nanti ay, nday. Waray bane wasi. Xa ga tanda, a bane kot. Xa ga dige ke me ŋa ni le hannan cugandi. Har ke ŋa na cinde a gumba gandi a kine diga men taxama. Xalu Allah na, man xana kine xarno ku ndambu konne ɲaxe ŋa. A ga na ŋa mara ina soro lo hidi. Andu sugandi ani de, bayan bayi, ndam binu mara na ɲimme. Fiqi na kusu konno kite ɲa. Xa ma xa wasira ya xila kine ma kuyo. Xanto wala yere. A ga na girno, وليس لها في التخيير إلا أن تقضي. Ya, a ti malle, a ti malle, diga men kara, hay kata ila uɲe. وليس لها, ko honta yaxaren dangani, anta yaxaren dangani, في التخيير, sugandinden di, أن تقضي, a nan kiti, إلا بثلاث, a ga nta wara yu sikki. Kine ŋa na bera hasake nke, ndallan cuganden di. Ho honte a ga ra ke maxa ga nta an kititi wara yu sikkiya. Ke wure nan da wara ho. ثم لا نكرة له, sage forosenden taxa telle kine ke da فيها. A ken xibaren. A ga na ti yaxare ke da ndallan cuganden di. A tanga diri suganden di. I da du, i da xanu wanni wara wara yu sikki. A ɲeme. Kine lan taxa tini ay ken gabo. Pourtant bane ke ga ni a ra wa tini ken gabo. Xa ba ken ga ɲa muxayyara ɲa yi. Ken ma gabo. Yaxare ke ga na ho sugandi su. A na ni a ga nta ke wure su, xallu jabi o batala fil mutlaq in qadati biduni salat. Kine ŋa na ta su ke nge ndallan cuganden di. Ken lawante xa nda raga di, na wara bane sugandi. Hari ken ŋa bane nta xa ɲaana. Kite ke bono, ay toxo o dina ke, lemure, xa i ga na kare hari alimetin ka, an ke na tabak. O ko tugu na ko kembe, hamillo ni talin ka, an ga tu xa i fakka ɲaani, commerçant do jagundana. Xa i saxa nga moxo be, ken ga na kare, na ti, o ndaga xaxe. O ndaga xaxe, an ke do ho, malimetin ka. An ga ta wasi hamillo lo xa koy. Do ke na ti karange, xa i ga na hari kare. Ke Alla ga nta xa i kara. Ayna, xa i tallan tabati. Naam. Wati mani? Wal mafqudu, a ti mafqudu wa yudrabu lahu ajalu 4 sinina, i wa sino, i wa xa kunu xadi dele katta dangani, min yawmi, gelli kota ŋa, tarfa'u dhalika, yaxare ŋa na xibaren kiɲe kitana ŋa, wa yantahi l kashfu, jaganden ŋa xempan keɲe, anhu, digo ke maxa. Thumma ta'taddu, sage yaxaren na iddan dabari, ka iddatil mayyiti, i xo huren iddan moxon ŋa. Thumma tatajawwaju, sage yaxaren na yaxi, in sha'ati, a ga na liŋa dangani, wala yurasu maluhu, i nta na buren xene, hatta yati alayhi, ma ga na danga i bire be, min az-zamani, gelli faqatin ŋa, ma haqqati be ya, la ya'ishu, a ga ra nta birene, ila mithli, katta ken faqati me. Wala tukhtabu al-mar'atu, i maxa yaxaren mundu, fi iddatiha, iddan noxon ni, wala ba'sa, hali basun nta, bit-ta'ridi, ti gorundi digamun ŋa, bil qawli, ti digamun ŋa, al ma'rufi, a sine ga ni. Wa man nakaha bikra, sere be ga na xuso yaxi, falahu, a raga kaman dangani, an yuqima, a nan taaxu, indaha, xuso ke konpen di, sab'a, bito ɲeri, duna sa'iri nisa'i, a na i kotanta yaxarin kuttun da. Wa fi sayyibi, a wa yaxarin xoren ken di, salasatu ayyamin, bito sikke ya ni. Wala yajma'u, seren maxa kahumandi, baynal ukhtayni, axinun pilli me naxa, fi milkil yamini, kitte mareyen di, fil wati, murunden ni. Fa in sha'a, an da liŋa dangani, wati al ukhra, a na bane mundu, fal yuharrimu alayhi, a na haramundi du maxa, farjal ula, banen kane, bi bay'in, ti gaganden ŋa, aw kitabatin, walla mukatiban naxun ŋa, aw itqin, walla foronde. Wa shibhihi, a do kemmeni ga wara, mimma, gelli ho be ya, tahrumu, yaxare ke ra ga haramini, bihi, ti ken ŋa. Wa man wati'a amatan, sere be na tumbare mundo, bi milkin, ti kitte mareyen ŋa, lam tahilla lahu ummuha, a man daragana dangani. Wala ibnatuha, a da ren ɲaxarun ŋa. Wa tahrumu, tumbare ke wa haramini, ala abaihi, a habanu maxa, wa abnaihi, a da renmun maxa, ka tahrimin nikahi, ko yaxun parami moxon ŋa. Wa talaqu, komen ŋaranden ŋa, biyadil abdi, a na yimme kitten di, duna sayyidi, kama ɲigon bere. Wala talaqa, wala yenta sahana, li sabiyin, lendugunnen na, wali mumallaka, dumar yaxaren ŋa, wali mukhayyara, a do sugandi yaxaren ŋa, lahuma, a ra gi hilli dangani, an yakhdiya, i nan kiiti ti foyi, Ma damata, ni toxo taxunu, fil majlisi, taxura ke, wa lahu, a daga kine dangani, an yunakira al mumallakata, a da dumane Alla ga na horose, khasatan, ken baane ba, fima, honno honde, fawqa li wahidatin, a ga n punu wara i baanen ŋa. Wa laysa laha, ho honte yaxaren dangani, fi takhyiri, sugandiyen noxondi, an taqdiya, a nan kiiti, illa bi salasi, a ga nta ti warayun keti. Thumma la nukrata, sage forosenden nta, lahu, tine ke dangani, fiha, ken yaxare hinde.